Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aryamq-anr, naqliq kof lavgeuq-anr saqlaq mar nini naeq-aer mawr dzoer ma. Aqyuif nyir deuq-aq, navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymrcif nar, ngaq nae yamawr joer nga arlawq. Iqni laer kur-awr nae, yaerdawq khawqnymr jawr nae gar mrluf ma arlawq. Dzeurlaf jawr nar beu maqya mawr joer-aq arlawq. Aqjeq mirnae nar, heugar yaerdawq khawqnymr nae yawqkhof navluf tiqkhof, ngaq ha car nar gar mrcaw yawqghaq navluf arlawq. Yaerdawq khawqnymr nar oeqsiq bala nar, nyiq jawr ghaqnaq binaq laer jav arlawq. Mirnae ngar, jeq ghaqnaq naq gar khoerba ngaq-anr yuif jawr mir le mirnae, dzeurlaf jawr nar ngaq nae maqya mawr joer-aq arlawq. Aerkhawf ni, iqnan nymrcif arlawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq aryamq tiqkawv lof parya mawr joer mirnae, laqkhaq caer mya aqyuif nyir deuq-or de, yawqjawr navluf cantae cantae haw naeqlaf-eu, yawqghaq navluf khawf ni guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Yawqjawr navluf arlawq tersar gaqlar mya laf maqgaqlar nya laf laer khawf aerkhawf naeqlaf uqtaf, nymrcif lar-anr nuq-eu deuq arlawq, lar-anr nuq deuq maqaer, nymrcif hawlar-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf maqaer, lar mr dzeur nar khawf ni tif laer khawf toeqnaeq laf nya mae arlawq. Hawr nae tiqjeq maqbov nya nya nyir saqlaq ma-awr laer nar khawf ni, naqma khawf diqnaeq laf nya mae arlawq. Nuima arbar khawf ni laer toeq-anr naeqlaf nya mae de aqyuif nyir deuq. Aqjeq mirnae nar nawmaf nae cantae-awr nae teulof bofkhof naeqlaf mae, teulof janrnaeq laf teu baqdanae, ngar khawf ni ghaq ya mya arlawq. Ghawqmya jeq ghaq bif jeq khawf ngeur, ghawqmya jeq maeqhu paw le ganr nyani gharduq nanr pan nae, heulof lar khar smq ngae khawf ni cantae haw-awr teu, laqma diqnaeq laf mae, nuima arbar bifnaeq laf mae, yamawr ngae, nuima lafkhoer ghaq tiqjeq pyeuf nya arlawq. Hawjeq maeqhu paw mr dav shar dav lef ngae khawf ni, ghaq bifnaeq laf tiqjeq pyeuf mya laer aqyuif nyir deuq aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nymrcif nar, ngaq nae khoerpav naqliq yaermawr artiqdzaeq keuvni yamawr joer nga aqyuif nyir deuq. Yawqjawr yawqnar jawrnan ngeur nar naqliq kof laf-anr nae shif laf keuvni-aq, aqnyir saqlaq ma maqlir arlawq. Aqkaq sanqbof heu khanqgeu parduq hmq-anr nae aqyawf aqkaq sanqbof maeq arlawq. Aerkhawf ni heu jawr nar aqyawf arciv jawrshar maqdov mirnae, aqkaq sanqbof maqmaeq lar ya aqyuif nyir deuq-or. Teumirnae ngar kofmur guiq nae arlawq, aqyawf aryaq-anr khawf ni, kofmur nae nmr bae maqngeur arlawq. Aqyawf aryaq-anr khawf ni tae-eu lof-aer, jeq shif mawr nae yaermawr nar beu ngaq nae yamawr joer nga lawq. Jawrnan nar beu nar, yaermawr nae ghoeq mawr keuv nar beu, dzeurlaf ngae nar aqnyir saqlaq aqsur nae yamawr joer maeq lawq. Aerkhawf ni aqkar nar, shif laf-anr nae yaef laf-anr ngaq nae jir nar yaef laf-anr nae ghoeq laf keuvni saqlaq ma burdawq nae yamawr joer mae aqyuif nyir deuq de. Heujeq lawq heu nar beu jawrnan nan, laf-aer heu janr ngae jawrnan nan heu smr yaq heulof tae mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqnyir saqlaq ma maqlir nar, jeq khanqgeu aqkaq sanqbof arlawq, parduq hmq duq nae aqyawf aqkaq sanqbof maeq arlawq. Aqkar jawr nar aqyawf nae yamawr joer taef laer aqyuif nyir deuq aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqyawf aqkaq sanqbof maeq-eu yawduir ma-aer, jeq lawq laer guigui-aer maeq mae arlawq. Nar aqyawf aqkaq sanqbof maeq gar cantae cantae-aer haw-awr nae aqkaq sanqbof jawrmawf nya, aqkaq dawq khawf ngaeq nya gar nae maqbof nya nya laer, jeq aerkhawf naeqlaf khawf ghawqmyani jawrgar yamawr-eu mirnae, aqkaq sanqbof jawrmawf-eu deuq, aqkaq sanqbof maqbof nya mirnae bof nya mawf-eu deuq, jawrnar-awq nae parduq hmq deuq yawduir ma-aer cawba mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ardanqbae nar beu jeqter maqgui nya deuq nar beu, gui nya larni yalaejae nga lawq. Gui nya lar nar bof nya larni yalaejae nga lawq arlawq. Ngar khawf ni tiq ghaq ma arlawq. Ngar maqmeuq-anr jawrle arlawq, maqmeuq-anr nae ngar khoerpav meuq yaqgawq-anr huiqlar-awr, arbof khawf-anr gar jawr jir mirnae ngar khawf aqkaq sanqbof maqya jawr-aq, aqyuif nyir deuq yawzaq ngae naeq lawq. Yawzaq ngae nae aqkaq sanqbof maqya jawr nga, aqkaq sanqbof khawf maqbof nya, jeq aqkaq-eu dawq ngaeq gar nae maqngaeq mar nya-eu arlawq, maqngaeq shaw nya-eu lawr. Nar maqmeuq-anr huiqlar mirnae haeq laer par jav siq, aqkaq dawq tiqpav manrdawq tiqpav laer ngaeq-eu lor. Nar janrlaf ngae nar meuq yaqgawq nar aqkaq khawf maqjawr ya arlawq. Ngar yawyaq ngae nae 10 khof byanlar nar meuq yaqgawq ir-awr nae aqkaqzaq jir maqjawr-a arlawq. Meuq yaqgawq nymr nar aqkaqzaq ghawqmyani jawrlar ngaq meuq yaqgawq jir lor. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yaqgawq meuq jawr nae Miqyaer gar mrluf aqkaqzaq deuq khawf jawr mae laer yagaq mirnae khawf laqkhaq caer mya arlawq. Ngar nar ngaq lof-aer aqkaq-eu sanqbof maqya jawr, aqkaq-eu sanqbof maqbof nya nya laer aer deuq ghaq ba maqbi baq mawf nya arlawq. Ngar yaerdawq khanqnymr oekeuv ngae keuvni arlawq, yaerdawq khanqnymr-anr Miqyaer kur-awr nae oekeuv ngae keuvni ngar aqkaq sanqbof teu maqbof nya uqtaf nae gui ghawq maqgui nya nya aqyuif nyir deuq. Nar oekeuv ngae heugar ngaeq-eu aqkaq dawq nar khawf tiqjeq laer par ghae mirnae lawr. Taq-aer dawq khawf maqngaeq nya, taq-aer dawq khawf maqghov lar uqtaf nae aqkaq dawq ngaeq-awq ni, khoerpaw lof khawf maqdur, heupaw aqgeu jeq aqjox aqjox-aer yangaeq khawf ler heu laer hawmya jeq shaqyanq naf nar heulof-aer ghae ma arlawq. Oedawq mae ngae-aq, aerkhawf ni aqyuif nyir deuq ghaq bimawf nya ngar haeq laer, haeq laer, haeq laer janr-iq guiqlanq shar lafkhoer Miqyaer-or, aqkaqzaq pyeuf mirnae lawr, aqkaqzaq pyeuf mirnae aqkaq dawq heu jeqter lawr, ngaeqsheu-awr nae jeqter, aqkaq dawq ngaeq arciv ngaeqsheu nya lar nar, aqkaq dawq khawf bof nya lar mawf nya laer lawr. Nar mirnae aqjeq yajanr nga laer nar, nymr aqda saq lor lawq, parduq ghawqmya jeq bofdov taq arlawq. Ngar, jeq, aqkaq sanqbof heu, hanqgeu sanqbof heu nae parduq hanqduq nae khawfni haeq laer janr-aer nga nar, yaerbof jawr, yaerbof jawr yaq ABS oeq arlawq, tiqbyan tiqlof jawr-awr nae, tiqbyan tiqlof jawr-awr nae jawrle-eu deuq jawr-aq. Nar, pinuiq arlawq, ardanqbae khof jawrle-eu deuq yawshuif deuq nga laer ngeur nar, jawr aryamq maqkeuv lar minav nyiq jawr laer bi oe huq nae aqkaq sanqbof heu maeq-aq, parduq hanqduq nae dawqpaeq taq-awr nae maeq mae lawq. Nar ngar heugar aqyawfmaf maeq gar heugar nuirler nae ngar jirjawr ma. Ardanqbae ngae-aq, ghovlar lof dur gar nae maqghov shawlar nya aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni, heulof jawr taq mirnae lawr, jawr taq mirnae yawqha gui-ir ngae arciv gui nya lar, gui nya lar uqtaf nae, jeq lawr, heugar heu bof nar heulof bof nga laer lawr. Nar, nyiq jeq tiqjeq nar ngaq gharduq nar, jeq heugar yaerbof, jeq yaerbof lavsav-eu laer aryamq jir jav lawq. Yaerbof lavsav ngae khawfni, heugar aqkaq-eu, aqkaq dawq teu guicaq-eu, nar-eu gar bof naeq nar terghanr tirnanq teu aqjox dawv anr-eu laer lawr. Nar, aqjox aqjeq tirnanq maqanr nar aqjox geu, aqjox laer heulof-aer, heugar tiqbof tiqbof laer tiqcaev gui ghae nar bi sharnoeq haeq laer, arlawq, yaerbof lavsav-eu teu yawduirma-aer cawba nya arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, nymrcif hawnoeq yawqghaq navluf khawf arlawq, aqkaq sanqbof maqgui nya nya, aqkaq sanqbof maqbof nya nya laer aer deuq ghaq taqbaq laer ghaq bifmawf mir-a arlawq. Nar heugar ABS smr hawr-eu ABS kof jawrle-eu saqlaq saqlaq ma deuq arlawq. Aqnyir saqlaq ma-awr ngaq ha nar arkhof khawvlar-euq mirnae, sanqbof jawr khawfni, nymr-aq ur sanqbof jawr jawr noeq khawf maqnoeq taq nya nya, bof khawf maqbof nya nya, haeq nymr beu arkhof 40 dzaeq-ir 50 dzaeq-ir beu nymr hawr jawr jawr-aer bof bof jawr nae-aq, aqjox janrpaq nga laer khawfni aer mae arlawq. Aerkhawfni aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf nya. Nawq-eu nuima-anr nae ir nga. Nawr aqkaqzaq pyeuf-anr nae aqkaq dawq ngaeqsheu nya, ngaeqmar nya mawf-awr aqkaq dawq teu bof nya lar mawf nar, arkhof yawnyir yawhuiq nae maqtaf nga aqyuif nyir deuq. Nawr nuima, nawq-eu nuima heu, nawr bof nya mawf, nawr gui nya mawf, nawr laejae mawf-eu nuima anr nar, nuima khoersiq-anr Miqyaer cawba nga. Aqjeq mirnae nar, ngar khawf, ngar aqkaq sanqbof heu maqya jawr-aq laer aer ma lawr. Aerkhawfni ngaq-euq nuima lafkhoer tiqjeq-aq, ngar aqkaqzaq mirnae, ngar aqkaq dawq heunav maqtser ya ngaeq mar nga, heunav maqtser aqkaq dawq ngar ya bof nya lar nga laer lawr. Heugar jawr-eu gar mr cawq deuq arlawq, yawduirma-aer ngaq-anr nuima tsaqtsaq ni manrnaeq laf mae. Aqda lor, aqma ma lor mae arlawq, aqnyir bawrter aryuif dawq ha, gar gar mr cawq yawqghaq navluf arlawq. Nar ngaq naeq-aer gar tiqkawv lof mrtaf-eu hawr miqdya mrtaf-eu gar mr cawq deuq ngar jaeq. Aqyawfmaf arlawq, ngaq navmaqtser aqkaq sanqbof nya mae. Aqyawfmaf aqkaq sanqbof nya-awr nae aqyawfmaf yawduirma-aer, yawduirma-aer arjeq ngaq-anr cawba mae arlawq. Yawjeq majeq gar tiqjeq mr jir-awr mr nae heudeuq bofdav nga de laer nar, ngar bof, ngar aqkaq sanqbof khoer bof gar aqyawfmaf tiqpov par caw tser nae lawr. Aqyawfmaf tiqpov par haw-awr nae, heugar nar ternanq heulof ya bof, heugar nar heulof ter-anr heulof yadawv-ar de, yadawv-ar de, iq-eu de laer lawr aqyawfmaf heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Nar, Aqyawfmaf nae hawdzeur-eu gar aqsur aqpar hawlar nga nar, aqnyir puir tir arlawq, saqlaqma puir tir aqyawf tiqpov par hawlar nae, tov lof-aer cawtser naeqlar mae. Arsaq saq-aer ngae aqda saqlor arlawq, aqda saqlor haw naeqlaf mae. Teumirnae tiqtiv tar tiq laer nya nga aqyuif aqnyir deuq, aqdui ha lawr laeq-ir nya mya ngar jir ghawqmya pov bof laeq ma, yawqjawr navluf bof laeq ma ngar jeq ngar aqkar sanqbof khawf maqjawr haw mirnae lawr. Aerkhawf ni, bof laeq mof laeq-aer bof nar, bof laeq bof laeq-aer bof-eu teu arsaq saq-aer ngae boftaq nya lar nga. Aerkhawf ni, ghaqbaq maqya baq nga arlawq aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawq, ngar aqyuif aqnyir deuq-anr ghaq bifmawf-eu tiqjeq nar, nymrcif garkawv nmr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf arlawq, aqkar sanqbof bof nya mawf-awr, gui nya mawf-awr, ngaeqsheu nya mawf nar arlawq, jawrnan ngae nan naqliq khof laf-awr nae siqlar keuvni aqnyir saqlaqma maqlir arlawq, aqyawf par dawq dawq nae tafler-awr nae, aqkar sanqbof maeqmaeq arlawq hawr nae, ABS oeq jawrle-eu deuq arlawq, kurcawq ma, yaqguq maeq-aer nymrcif hawnmr-eu aqda aqma deuq arlawq, yawqha zaq-anr aqkar zaq mirnae arlawq, aqkar dawq bingaeq nya mawf, aqkar dawq bibof nya mawf uqtaf, Miqyaer-euq gharduq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsafgaq jawrgaq gar, aqkar tsawrjeuq gharduq bi laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq jawrgaq-eu bipyeuf lar mawf nya, Miqyaer gar bi mr mawf nya laer nar ghawq ni ABS oeq bijawr le-awq laer kurcawq ma arlawq, ghaq khawf bimawf mir-a. Nawr, aqkar sanqbof maqbof nya maqgui nya mirnae yaerbof maqjawr le mawf nya laer nae, aernar jawr le-awq arlawq, heugar danqbae ngae yaerbof jawr-aq deuq yawqghaq navluf aqkar dawq ngaeq nya nga laer bof nya khoer aqjeq yawshaq mae arlawq. Aerkhawf ni, jawrjawr-ir nar, aqkar sanqbof khawf bof nya lar-awr nae aqkar dawq heu khawf ngaeq mar nya lar, ngaeqsheu nya lar, awr jeq yawluiv luiv laer khawf ngaeq nya lar mae laer ghaq bifmawf jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae ABS smr hawr-eu ABS kov arlawq, heukhof lafkhoer pankhof ma aqyuif aqnyir deuq baqlaq ngaq siq nar bae ma de. Teumirnae jawrle mawf-eu deuq ABS smr maqkaq, ABS kov maqkaq, jawrle mawf-eu deuq jawr nar khawf ni saqlaqma bawrdanr jawrgar aernaeq laf nya mae arlawq. Maqngeur nar heulof-aer live heu janrluf ngae khawf ni, jawrle mawf mir-a nyir saqlaqma-or laer aernar khawf ni, or jeq lawr bofnaeq lef nya mae, aernaeq lef nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-anr ABS smr hawr-eu ABS kov nar, ngaq siq bala pan ma de. Nar ABS oeq khawf ngaq siq bala-anr pan mae arlawq. Teumirnae kurcawq ma yawqghaq navluf-anr lawr. Heu aqkar sanqbof heu aqdui ha guisheu nya lar, bof nya lar nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu aqcawq-anr tsafgaq jawrgaq ngae, heunav maqtser awqdzaeq lar-awr heunav maqtser arlawq, yawqha tsawrjeuq gharduq mae. Aqkaqzaq gharduq taef maqngeur, aqcawq tsawrjeuq gharduq khawfni guiqlanq pyeufni gharduq laer, heulof-aer kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif nar, awr jeq arlawq, ngar, ngaq-euq aryamq nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heu lafkhoer, ngar nar, parduq heu duq nae arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq heu duq nae, awr jeq yurlaf-awr nae ghaq bif jeq pyeuf ma. Heuduq nar yaerbof yawoer, yaerbof yawshuif hawr nae guiqlanq dawq garkawv maeq-eu khoer anr arlawq. Nar, yawqjawr navluf aer lof-aer lawq, parduq heu duq nar, awr jeq video khawf yawnymr nymr laer janr taq-awr nae, awr jeq sar dawqkawq nymr laer bof-anr nar, awr jeq lawr page arlawq, sar dawqkawq nymr page, yaer dawqkawq nymr nae yurdav taq sar dawqkawq nymr laer bof-anr nar, heugar le-anr nar, video heu yawnymr nymr laer yamawr mae arlawq. Larwir maeq deuq maqaer, Kali aqmur sheuqghae deuq saqlaq saqlaqma deuq maqaer arlawq, yawqha-euq zaq, yawqha oeqpaq oeqma-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq arlawq, Yeqsur Kali-euq garkawv, Yeqsur Kali-anr bi hageuf mawf-eu tsawrhaq aqgeu aqkaq arlawq, awr jeq video yawnymr yaer bi haw mawf nya or-aer laer nar ghawqni video hmq khawf bi haw nya mae, aqyuif aqnyir deuq video bi haw-awr nae, nawr parduq hmq-anr gui-awr nae, nawq-anr Miqyaer aqjox-aer panmaeq nya laer khawfni, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu tsafgaq janrgaq nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, guiqlanq huiqma de. ဒီည ဒီ live stream အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်လို့ ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ကြိုဆိုပါတယ်။ ဒီအစီအစဉ်မှာ ကြော်ငြာပေးလည်း ရပါတယ်။ ဘယ်လိုလုပ်ရင် ကောင်းလဲ၊ ဘယ်လိုမျိုးလုပ်ရင် ပိုပြီးမှ အဆင်ပြေလဲဆိုလည်း အကြံဉာဏ်ပေးတာလည်း လိုအပ်ပါတယ်။ တခါတလေကျရင် ကျမတို့ စဉ်းစားပြီးမှ လုပ်တာထက် ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများရဲ့ အကြံဉာဏ်ပေးပြီးတော့မှ အသစ်သော idea၊ အသစ်သော အတွေးအခေါ်၊ အသစ်သော အမြင်တွေ ဝေငှပေးလို့ရပါ၊ share ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတာ ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်လို့။ ကျမလည်း ကျမတယောက်တည်း ပြောတာမဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ဒီ live stream က ဒီအစီအစဉ်အားဖြင့် ကြည့်ရှုနေတဲ့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ အားလုံးကိုလည်း အသစ်သောအရာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ဖွင့်ပြခြင်း၊ ဘုရားရှင်ရဲ့ လမ်းပြခြင်း၊ ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ နက်နဲတဲ့အရာ ဖွင့်ပြခြင်းကို ယောက်စီတိုင်းကို ရစေချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ ညီအစ်ကိုများရဲ့၊ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုများရဲ့ အသက်တာထဲမှာ အသစ်သောအရာ idea ရှိတယ်ဆိုရင်လည်း ပြောပေးပါ၊ share ပေးပါလို့ ပြောချင်ပါတယ်လို့ ယောက်စီတိုင်းကို ဖိတ်ခေါ်ချင်ပါတယ်။ အမြဲတမ်းပေါ့နော်၊ ဒီ live stream အစီအစဉ်ကို ကြည့်ရှုပြီးတော့မှ အကြံပေးတယ်၊ အားပေးတယ်၊ ဆရာမရေ အရမ်းခွန်အားရတယ်၊ ဆရာမရေ တွေ့ရတာ ဝမ်းသာပါတယ်ဆို အဲ့ဒီစာသားလေး ရေးလာ၊ ရေးပေးခြင်းအားဖြင့်လည်း ကျမအသက်တာမှာ အရမ်းပဲ ခွန်အားဖြစ်ပါတယ်ဆိုတာ ပြောချင်ပါတယ်။ ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ ဒီလိုမျိုး စာကြောင်းတစ်ကြောင်း ရေးလိုက်ခြင်းအားဖြင့် ရှေ့အသက်တာထဲမှာပေါ့နော်၊ ဆက်လက်ပြီးတော့မှ အမှုတော်ထဲမှာ ပါဝင်တဲ့အခါမှာ ခွန်အားဖြစ်စေတယ်ဆိုတဲ့အရာကို ပြောချင်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကိုများ၊ ညီအစ်ကိုမောင်နှမများ အားလုံးကို ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်နော်။ ယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ကြိုဆိုပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Ngar comment tiqpov gui-a aqyuif nyir deuq de. Amen. အမြဲတမ်း အသက်ဖြစ်တဲ့ ခွန်အားရစေလို့ ချီးမွမ်းပါတယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ် ညီမလေး။ အခုလို အားပေးတဲ့အတွက်လည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Nymrcif haw naeq laf, aqyuif nyir yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma de. Aqjeq, guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni bofnaeq laf nya mae, aqyuif nyir deuq de. Hageuf ma arlawq. Ngar-awr jeq Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae, arsaq saq-aer ngae aqduimaf tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma laer khawfni kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Nymr aqduimaf-awr jeq lawr, video yawnymr nymr laer tiq hmq haw-ir ma arlawq. Garkawv yaef. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv yaef. Miqyaer Aqbyaq-anr kur-euq. Ardanqbae sanqbof deuvma 12-anr nae 17-eu lafkhoer anr-eu garkawv mae. Khoerngae ba Urlav laer kur-eu meuq tiq meuq jav-eu mae. Meuq heu meuq-anr jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-anr uqduq maqtanq-a. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr taef-aer uqduq tanq-awr, yawdoer jeq taef-aer mr-eu mae. Aerkhawf, Miqyaer-anr yawzeu baw-eu Aqbyaq laer kur-eu tiq ghaq jawr-eu mae. Tiqnan Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Aqbyaq-or, nawq-euq paeqzaq sheuq-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu mirtsaq-anr jawr-ir-awq. Ngar nawq-anr mirkhanq khoerkhanq bif-awr, tsawrjeuq yawhuiq tiqjeuq bipyeuf lar ma. Khoerngae, Aqbyaq arkhof ghawqmyani khawvlar-euq khawf, Aqbyaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr, aqyawf-euq paeqzaq hawr-eu aqyawf-euq aqdur Lortav sheuq-awr, Kaqnaq laer kur-eu mirtsaq-anr pawrjawr-ir-euq mae. Khoergar, aqyawfmaf saeqghawv ghawv-awr jawr-euq mae. Aqbyaq hawr-eu Lortav ciqnyaef hawr-eu yawcu-eu gar Miqyaer guiqlanq bif-euq mae. Aqyawfnyaf-euq jeqzaq ghawqmyani myaqlar baerlar-euq mae. Aerkhawf, jeqzaq bo-eu deuq maqmyanr kaq-anr caedzaq-eu mirnae, tiqnan Aqbyaq Lortav-anr aernaeq-eu, Arnyaf tiq ghaq tiqgar yajawr-eu jeq nga. Nawr kharjawr mawf-eu gar jawr-ir-awq. Ngar-aq, nawr maqjawr-ir-eu gar jawr-ir ma. Khoerngae, Lortav Yawrdaq lawrbaq gawvtaw Sordoq hawr-eu Gormorlav meuq-euq dawqpae jawr-ir ma laer tsergeuf-awr jawr-ir-euq mae. Aqbyaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer nuikhanr shir duidui-eu mae. Miqyaer Aqbyaq-euq tsawrmyanr Aqbyaqhaq laer myanrpar naeq-awr, Aqyawf-euq miqzaq Saqlaer-anr khawf, Saqlar laer myanrpar naeq-euq mae. Garkawv heukawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawmuiq-aer ngaeqghae naeq-euq mae. Aqbyaqhaq jawrduq Lortav-anr maeqhu bitser-euq mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 8 aer-eu, Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq jeqbir pyeuf-eu mirkhanq-anr ir-awq laer aqyawf-anr kur ngae, aqgeu gar ya ir-eu laer maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr ir-euq mae. Arlawq, arjeq video heu nar-aq, arlawq, arjeq, Aqbyaqhaq-anr, Miqyaer Aqbyaqhaq kur-eu garkawv nae tafler-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq heugar nae janr taq-eu video yawnymr nymr laer ghae pyeuf mae, arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, video heu aqcawq-anr bi hawmawf nya, aqcawq-anr bi ghovshaw mawf nya laer aernar-awq ni shaqcaf nya mae de, arlawq. Arjeq lawr, aqcawq-anr khawfni shaqcaf ghae-awr nae yawqha-euq ghoercaw maqaer, yawqha aqyuif nyir yawqha maernmr deuq maqaer khawfni, shaqcaf ghae-awr nae bi haw nya mae laer aqyuif nyir deuq-anr kurcawq jeq pyeuf ma, arlawq. Teumirnae, arlawq, aqyuif nyir deuq-or, video heu nga lar yawnymr nga laer yawduir ma-aer banq-anr yawduir ma-aer arpoeq baw-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma, arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, pardmq heu duq nar, arlawq, 150 baf, arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq pardmq heu nar, 150 baf sar mae, arlawq. Uqshoe hawgur-eu aqkaq pardmq nar, 120 baf, arlawq, pardmq heu nar, 120 baf. Heu nar 150, arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nar 150, hawgur heu nar 120 baf, arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, heugar arjeq lawr, pardmq heu yaer mawf nya, pardmq heu geuf mawf nya laer aernar khawfni, arlawq, heujeq yaerdawq khawqnymr oe-awr nae yaerle nya mae, arlawq. Maqngeur nar khawfni, heugar nymr live smq nmq ngae, arlawq, live janr nmq ngae khawfni pardmq heu geuf mawf nya laer aernar khawfni bofnaeq lef nya mae, arlawq. Tsawrmyanr pardmq heu armyav duq geuf mawf nya, aqgeu hmq geuf mawf nya laer lawr. Yawjeq majeq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu geuf mawf nya laer aernar khawfni, laqkhaq caer guiqlanq dawq laer bof-awr nae armyav duq geuf le laer khawfni bofnaeq lef nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma, arlawq, aqyuif nyir deuq-or. Teumirnae aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf, arlawq, nymrcif nar, gar arjeq, pardmq heu nyiq dmq, heu nyiq dmq taef-aer maqngeur, arlawq, jav mae, arlawq. Yaerdawq kawq tif, arlawq, saqlaq arsanq aryamq, saqlaq arsanq aryamq nar aqyawf yaerdawq kawq tif-eu gar tafler-awr nae pardmq deuq lafkhoer nae aqyawf ghaq bif mae, arlawq. Nar, bawle zale-eu nar beu, nymq-mr aqda saqlor jawrnan ngae nan guiqlanq dawqmaeq ngae bawle zale tmqtmq nae maeq mae, arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq bawle zale geufmawf nar khawfni bawle zale khawf jav mae hawr nae, pardmq nymr heugar ngaq ha aernuq-eu, ngaq ha arjeq aernaeq nuq-eu pardmq heu taef-aer maqngeur-eu, arlawq. Ghawqmya jeq jav mae, arlawq. Teumirnae pardmq geufmawf nar, yaerdawq khawqnymr oe-awr nae hawle-awr nae yaerle nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma, arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq nymrcif aqduimaf uqshoe hawjanr yaq-eu video nae taf, video-anr tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma, arlawq. Ngar paw paw-aer janrlaf ma, arlawq. Aqjeq mirnae nga laer nar, arbar haw nar heu navmaqtser, arbar mawr nar beu ghovshaw lar-eu kawrjaeq mya, arlawq. Teumirnae nymrcif heu nar, Miqyaer ngaq-anr panmaeq naeqlaf-awr nae ghaq bif jeq pyeuf ma, arlawq. Hawr nae aqyuif nyir deuq nar, par gui caf-awr nae, arlawq, yawqha nae ghaq ya-euq khoer par yawr, Miqyaer nae yaftaq jeq yawshawr saflar, aqyuif nyir yawqha navluf-anr panmaeq naeqluf laer khawf aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma, arlawq. Ngaq nae ghaq ya-euq lof-aer, arlawq, nymrcif haw aqyuif nyir deuq khawfni tiqjeq dzaq nae ghaq ya mae laer noeqtmq ma jan ma, arlawq. Hawr nae yawqha par gui-ir nae par laeqhmq nar khawfni, nymrcif ghovshaw taef-aer nav taef-aer maqngeur lawq. Yawshuif shuif laer lawq, duqzawr ni Miqyaer yawshawr saflar baq-anr ghoe-awr nae yaftaq jeq aqyuif nyir deuq-anr panmaeq naeqlaf luf laer, heulof-aer ghaq bif jeq pyeuf ma, arlawq. Teumirnae nymrcif tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe-awr nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma, arlawq. Uqshoe hawdzeur ya-eu arlawq, Miqyaer Aqbyaq-anr kur-euq. Heu ngae nar arlawq, garkawv heukanr nar ardanqbae sanqbof deuvma 12-anr nae ba deuvma 17 keuvni arlawq, 12, 13, 14, 15, 16, 17 keuvni arlawq, Aqbyaq garkawv yamawr-aq, Miqyaer Aqbyaq-anr kur-euq. Heugar ardanqbae sanqbof deuvma 12 nar, Aqbyaqhaq laer, Aqbyaqhaq laer maqbyanr par naeq-a siq arlawq. Deuvma 12-eu lafkhoer Aqbyaq arlawq, Miqyaer Aqbyaq-anr kur-euq. Miqyaer nae Aqbyaq-anr kur-euq garkawv-anr nae tafler-awr nae, nymrcif aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer, aqyuif aqnyir deuq-anr kurcawq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif aqduimaf Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Nymr arlawq, aqyuif aqnyir deuq-anr, Miqyaer yaerbof yaerdawq-anr ghaq maqyur-eu maqle-anr siq khoer arlawq, ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiq sar ma de. Aqda Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Nymrcif aryamq heu Miqyaer nawq lafkhoer anaeq ma. Miqyaer Aqbyaq-anr kur-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae ngamaf ghaq ya yurgeuf ngae tiqjawr, yawshawr saq nawr ngamaf nae jawr nae saeq naeq-a siq. Nymrcif ya hawq nmr yawqha navluf daefzir maeq-aer, yangae aqbur daefzir maeq-aer, yawshawr saq nawr joeqle-awr nae sheuqghae naeq-a siq. Nuinoeq lafkhoer maeq-aer, nuima lafkhoer maeq-aer, lavsuf saflar jeq meuq meuq jeq dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae taeqdzae ma. Yawshawr saq nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Nymrcif aryamq heu danqbae gheurcir arsaq saq ngae keuvni nawq lafkhoer anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Arlawq, aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer Aqbyaq-anr kur-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma arlawq. Arlawq, Miqyaer Aqbyaq-anr maqkur minae-aer jeq lawr. Ardanqbae sanqbof deuvma 12 lafkhoer lawr. Garkawv keuv nar, Kali armur sheuqghae saqlaq saqma miqmaeq tiqpav siqnya mae lawr. Miqyaer Aqbyaq-anr kur-eu garkawv nae ardanqbae sanqbof deuvma 12 nar, Aqbyaq-anr, Aqbyaq-anr Miqyaer nae kurduq garkawv danqbae nae yamawr mae lawr. Aerkhawf ni, heugar nae Aqbyaq-anr maqkur siq khoer, Urlav laer kur-eu meuq tiq meuq jav laer aertaq arlawq. Urlav meuq nar arlawq, heu nar, heu nar arlawq, arjeq lawr, Aqbyaq-euq daefzir arlawq, Aqbyaqhaq-eu, the life of journey, Aqbyaqhaq-euq daefzir arlawq, daefzir aqyawf nae can yaq-eu garma pyeuf nga. Arjeq, ardanqbae sanqbof deuvma 12 heu Aqbyaq heu maqdov lar minae-aer heugar nae Miqyaer kurdov nar aqyawf nae laer can laf-eu garma, Aqbyaqhaq nae can laf-eu garma heu pyeuf nga arlawq. Heugar nymr yawner ner laer mawrlar-eu tiq nyiq smr oeq ngaq heu nar lawr meuq. Aerkhawf ni heugar maqkur dov minae Urlav laer kur-eu meuq-anr jawr nga. Aqbyaq nar lawr, aqyawf miqyaq nar, saqlaer arlawq, aqyawfnyaf jir yaq, aqyawf aqda aqma aqyawf maernmr deuq nae jawr nae, meuq khoermeuq-anr Aqbyaq jawr nga. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, meuq khoermeuq nar, Urlav meuq khoermeuq lafkhoer arlawq, Miqyaer-anr maqghoe ni, Miqyaer-anr maqjan ni, lawq, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, nuijeq Miqyaer uqduq tanq-eu khoerdeuq taef-aer myaqmyaq tiqpav jawr nga. Aermawf-eu jeq-aq, nymr aryaq nae aerle nar beu, meuq khoermeuq lafkhoer Kalizaq teunav maqjawr nga lawr. Arjeq lawr, nuijeq Miqyaer uqduq tanq-eu, nuijeq Miqyaer ghaq ghoe heulof taef-aer myaqmyaq tiqpav jawr-eu aryamq pyeuf nga. Aerkhawf ni, khoer-eu lafkhoer arlawq, Aqbyaq laer kur tiq ghaq, Miqyaer-anr ghaq ghoe-awr, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr, Miqyaer-anr nuijan-anr lafkhoer, Miqyaer-anr ghaq ghoe nae daef-eu tiq ghaq pyeuf nga. Aqbyaq heu nar arlawq, aqyuif aqnyir deuq arjeq lawr, heugar ngaq naeq-aer bav, ardanqbae sanqbof deuvma 1 nae ngaeqlaf-eu heu nymr, ardanqbae sanqbof deuvma 20 larkeuv mae arlawq. Tiqdeuv tiqdeuv tiqhmq tiqhmq-eu teu arlawq, aqjox-aer Miqyaer-anr maqghoe, Miqyaer-anr uqduq maqtanq lanr khawf ni khoer lafkhoer nae Miqyaer jan tiq ghaq tiq ghaq tiq ghaq tiq ghaq yawqjawr navluf mawrlar arlawq. Yawqjawr navluf mawrlar. Nawq-euq zir ghaq laer ngeur nar Miqyaer maqjan-or, aqjox-aer khawf ni Miqyaer-anr janlar-or, urlar-or laer lawq lafkhoer khawf ni khoer lafkhoer nae arlawq, Miqyaer-anr nuijan-anr nae lawqcawv, Nawr-aq-euq tiq ghaq, Nawr-aq daefzir arlawq, Nawr-aq baqdanae aqyawf pyaq ya buq-ir-eu garkawv, haeqler larcaf lavlav nymr Aqbyaq daefzir larkeuv nga arlawq. Urlav meuq heu meuq jir heulof nga. Urlav meuq heu meuq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq myavmyav tiqpav laer ya aer nga lawr. Myavmyav tiqpav nar, Miqyaer maqjan-anr Miqyaer uqduq maqtanq ni, nuijeq Miqyaer uqduq tanq heulof taef-aer tsawrhaq myaq nga. Aerkhawf ni khoer-eu lafkhoer nae Aqbyaq nar Miqyaer-anr ghoe nga. Nar heu mirnae, Aqbyaq-eu daefzir arlawq, aqyawf khoernav khoer lafkhoer yajawr-eu lof khawf ni, aqyawf Miqyaer jan nuijan hmq maqbyaerdzae ni zif nga laer mawrlaf nga. Nymr sarkaq aryaq aqyuif nyir deuq arlawq, Aqbyaqhaq-eu, Aqbyaq-eu daefzir lof-aer urlav meuq-eu jawr-eu tsawrhaq khoerdeuq heulof ghae laer nymr sarkaq aryaq khawf ni arlawq, meuq tiq meuq-eu lafkhoer arlawq, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq cuivdzaeq-awr, Miqyaer maqjan nuijeq Miqyaer jan-eu tsawrhaq myaqdzaeq nga aqgeu gar khawf. Teumirnae aqdui ha nuijan heu yazif nga, yazif nga, Miqyaer-eu ghaq yaghoe nga. Khoermeuq-eu lafkhoer arlawq, jan tiq ghaq jawr nar khawf ni khoerghaq baqdanae Miqyaer bibuq-ir nga. Nar, khoermeuq meuq laer maqpar aer keuv ma arlawq. Yawfjir lafkhoer, nawq-eu ngaq-eu yawfjir lafkhoer, Yeqsur Kali hageuf-anr nae janlar-eu tiq ghaq jawr nar, khoerghaq baqdanae khawf ni yawfjir khoermeuq-anr Miqyaer guiqlanq bif nga. Aerkhawf ni khoerghaq yazif nga. Aqyawf-euq nuijan, aqyawf-euq zifdan, aqyawf-euq zifdan ghae Miqyaer jan nuijan khoer maqya byaerdzae nga. Nymrcif hawnar aqyuif nyir deuq khawf ni arlawq, yawqha yawfjir lafkhoer yawqha tiq ghaq taef-aer parlar-awr nae, arlawq, yawqha maernmr aqda aqma maernmr deuq maqparlar ni maqzif-aer, arlawq, heujeq ghawqmya jeq shaq-eu jeq yatanq puq-eu deuq khawf ni jawrdur. Aerkhawf ni ghaq bifmawf nya. Yawfjir khoer lafkhoer nawr Yeqsur Kali-anr hageuf dzeur-euq parlar-eu dzeur-euq ngeur nar, nawq-eu nuijan heu Miqyaer ghaq ghoe-awr aryamq tsaqlar nar, Miqyaer nawq-eu nuijan deuq baqdanae nawq-eu yawfjir khawf ni bi parlar ni Miqyaer janrnaeq nya nga. Aerkhawf ni nawr aqjeq yajanr nga nar, nawr sarjax yazif-awr Miqyaer nuijan anr lafkhoer yawqjawr navluf Miqyaer nae cawqcawq taf deuq maqya byaerdzae nga. Nymrcif arlawq, Miqyaer Aqbyaq-anr kur-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae, Aqbyaq Miqyaer-anr jan nga. Urlav meuq khoermeuq lafkhoer Miqyaer-eu ghaq maqghoe ni, nuijeq Miqyaer-anr uqduq tanq nuijeq Miqyaer ghaq ghoe tsawrhaq myavdzaeq lof khawf ni, Aqbyaq-eu daefzir lafkhoer aqjeq keuvle teurle lof khawf ni, ngar Miqyaer-anr jan ma laer aer-eu nuijan khoermeuq arlawq, aqyawf nuima-anr Miqyaer hawmawr nga. Arlawq, aqyuif nyir deuq, arjeq lawr, yawqha nuima-anr ni ir nga. Meuq khoermeuq lafkhoer arlawq, urlav meuq lafkhoer Aqbyaq khawf ni aqyawf jir aqcawq daefluf-aer daefnya-eu garma danrganq nga. Aerkhawf ni aqyawf nuima khoer-aq, Miqyaer gaq-awr ngar Miqyaer nuijan heu maqbyaerdzae laer haeq-eu gar nae ir nga. Aqyuif nyir deuq, nawq-eu nuima zifdan ni ghae-eu, nawr nuima maqpov maqpar nae ngar Miqyaer-anr siqma laer nyaefcuf taf nuima heusiq baqdanae arlawq, nawq-eu nuijan nuisiq nuima siqdan ni ghae heu baqdanae Miqyaer nawq-anr ngaq-anr guiqlanq bifmawf nga. Teumirnae Miqyaer Aqbyaq-anr guiqlanq bifmawf mirnae arlawq, khoernavni urlav meuq lafkhoer khoernavni daef-awr khoernavni ghae lof khawf ni, Miqyaer Aqbyaq-anr guiqlanq bifmawf mirnae khoer-euq lafkhoer nae Aqbyaq-anr Miqyaer kurdov garkawv arlawq. Teumirnae Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvyaq 1-anr nae 3 lafkhoer arlawq haeq heulof aertaq-euq mae. Ngar yaerbof arciv guima aqyuif nyir deuq de. Khoerngae, Yaghoe Miqyaer Aqbyaq-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu, nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Ngar nawq-anr tsawrjeuq tsawrma bipyeuf lar ma. Ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr, ngar nawq-anr tsawrmyanr bidov ma. Aqcawq khawf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaf-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaf naeq ma. Mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrpaq tsawrca dawqtawvluf nawq-euq baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqbyaq arlawq, Miqyaer, Miqyaer, Miqyaer arlawq, heu nar Ardanqbae sanqbof deuvma 12 deuvyaq 1 nae 3 keuvni arlawq, danqbae nae Miqyaer Aqbyaq-anr kur-euq garkawv arlawq. Khoerngae, Yahweh Miqyaer aqbyaq heulof-aer aernaeq-euq mae laer Miqyaer-euq dawq pyeuf nga arlawq. Miqyaer-euq dawq, Yahweh Miqyaer heulof-aer aernaeq mae. Nawq-euq mirtsaq heugar ghawqmya jeq-anr gar nae arlawq, ghawqmya jeq-anr gar nae nymrcif sharnoeq kar-eu arlawq. Yawnyir deuq nymrcif tiqkawv lof-aer sharnoeq kar-eu lawq, tiqkawv lof-aer sharnoeq ma arlawq. Aqduimaf tiqkawv lof-aer ja sawr ma. Nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf. Heugar jeq ter sharnoeq ma lawq heu. Heugar smr jeq mawrlar arlawq. Heugar uqshoe gui-aer gar, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir hawr-eu nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar nawq-anr toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Aerkhawf ni, Miqyaer Aqbyaq-anr kur ngae arlawq, nawq-euq mirtsaq aer laer aer-eu nar, Aqbyaq aqyawf garkawv sharnoeq ngae, khoerngae nae Aqbyaq lawq mirtsaq ymr maqbaw ni daef tsawrhaq maqngeur, aqyuif aqnyir deuq ymr maqbaw ni daef tsawrhaq maqngeur gaq arlawq. Mirtsaq khawf baw-awr, aqyuif aqnyir deuq khawf jawr, aqyawf aqda or paeya marya arlawq. Nymrdanq yawhuiq huiq laer ghae-eu nymrdanq pyeuf nya. Heu nar ngaq nae sharnoeq aermawf geuf aqyuif aqnyir deuq. Aqbyaq arlawq, Miqyaer aqyawf-anr kur ngae, Aqbyaq-or laer khawf kur-euq paq. Miqyaer aqjeq aernaeq nga nar, nawq-euq mirtsaq, nawq-euq aqyuif aqnyir, nawqda-euq nymr-anr byaerdzae yaf-awr, ngar toeqmaeq-eu laer ghae-eu mirtsaq-anr ir-awq. Miqyaer heudeuq jeq tir yabi byaerdzae-a. Aqbyaq-anr aernaeq-eu mirtsaq yabi byaerdzae nga, aqyuif aqnyir yabyaerdzae nga, aqyawf nawqda-euq nymr-anr yabyaerdzae nga. Heu nar nawq ngaq aqyuif aqnyir deuq-anr, nawq ngaq daefzir aryaer huiq-eu jeq pyeuf nga. Iqnan, nawr mirtsaq jav-awr nymr jav-awr zifdan ni tsov-ir taq nga. Nawq mirtsaq jav-awr zifdan ni tsov-ir taq-awr nae aqyuif aqnyir deuq khawf jawr, aqda aqma deuq nae laqkhaq caer caer jawr-eu. Aerkhawf ni Miqyaer khoer-anr byaerdzae-awq laer aer ngae, iqnan nawr ngar byaerdzae coer ma laq, byaerdzae peuq ma laq? Narhaq mawf-eu jeq pyeuf ma laq? Byaerdzae coer ma laq, byaerdzae peuq ma laq? Iqnan Aqbyaq-eu daefzir arlawq, Miqyaer aqyawf-anr kur ngae, aqyawf maqdov lar siq de. Aerkhawf ni heudeuq jeq tir yabi byaerdzae nga laer Miqyaer aqyawf-anr maqkeuv lar minav aernaeq-a. Nawq mirtsaq nawr yabi byaerdzae-awr, yabyaerdzae-awr, nawq aqyuif aqnyir deuq nawr yabyaerdzae-awr, nawqda nymr khawf yabyaerdzae-a. Sharnoeq saer aqyuif aqnyir deuq, aqyuif mirtsaq khawf yabi byaerdzae, aqyuif aqnyir deuq khawf yabyaerdzae-a. Khoergar nae nar, nawqda-euq nymr khawf yabi byaerdzae-awr, Miqyaer aqyawf nae toeqmaeq-eu mirtsaq-anr ir-awq. Aerkhawf ni aqgar ya ir maqsiq le, Aqbyaq maqsiq nya. Mirtsaq Miqyaer tiqjeq maqtoeqmaeq naeq siq. Aerkhawf ni haeq gar yabi byaerdzae jeq ter, jeq ter yabyaerdzae nga. Nymrcif aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae bifnaeq laq-eu guiqlanq-anr nawr yurgeuf mawf nar, nawq ngaq-eu daefzir yabyaerdzae jeq jav nga. Ghawqmya pov arlawq, yawqha nymrkhanq nya nymr byaerdzae khawf ni maqawq. Aqda aqma byaerdzae nae ir-aer khawf maqawq. Aqyuif aqnyir deuq nae jawr-a byaerdzae-awq maqawq beu. Aqjox jan-eu, aqjox byaerdzae peuq-eu. Nawr tsov zif taq nga zifdan ni, nawr gar jawr nae. Aerkhawf ni Miqyaer-aq, heunav maqtser, yawjir lafkhoer taef-aer maqngeur Miqyaer lawq. Tsawrjeuq tsawrma bipyeuf larni gharduq Miqyaer Aqbyaq-anr arpyar jav nga. Aerkhawf ni Aqbyaq lawq, aqyawf dawq of maqdov aqyuif aqnyir deuq, ngar maqir Miqyaer-anr aqjox jawr nae byaerdzae-eu laer khawf ni tiqdawq-ir maqngaeq khof taq. Aqbyaq arlawq, aqyawf maqngaeq khof. Nar heu taef maqngeur aqyuif aqnyir deuq, ngar nawq-anr tsawrjeuq tsawrma bipyeuf lar ma. Nawr heudeuq byaerdzae nar, Miqyaer aqyawf-anr guiqlanq, tsawrjeuq tsawrma bipyeuf lar ma. Nawq-anr guiqlanq bif-awr, nawq-eu tsawrmyanr bidov ma. Maqbyaerdzae nar, Miqyaer narkhan paw caw tae laf-eu tsawrjeuq tsawrma bipyeuf-eu, nawq-anr guiqlanq bif-eu hawr nae nawq-eu tsawrmyanr bidov ma. Khoerdeuq maqcan tae lar aqyuif aqnyir deuq. Aqbyaq daefzir lafkhoer lawq, mirtsaq aqyuif aqnyir aqyawf aqda nymr maqbyaerdzae nar, aqyawf-anr Miqyaer guiqlanq bif ma. Tsawrjeuq tsawrma-eu guiqlanq, tsawrjeuq tsawrma bipyeuf lar-awr, ngar nawq-anr guiqlanq bif-awr nawq-eu tsawrmyanr bidov ma aer khoerdeuq maqpyeuf lar. Hawr nae heu taef maqngeur aqyuif aqnyir deuq, aqcawq khawf nawq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqyawf nymrkhanq khoer hi taef-aer maqngeur arlawq, aqcawq-anr khawfni guiqlanq pyeufni gharduq Miqyaer arpyar jav-eu Aqbyaq daefzir arlawq. Heu taef maqngeur nga siq aqyuif aqnyir deuq, nawq-anr dawq ngaeqghae naeq-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, Nawq-anr yaqkhaer ya-eu tsawrhaq ngar yaqkhaer ya naeq ma. Aqoq, nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer ya-eu tsawrhaq ngar yaqkhaer ya ma laer Miqyaer dawrcoeni nae khoertav maqngeur-eu aqyuif aqnyir deuq, mirtsaq-euq khoertav jawr-eu tsawrpaq tsawrca dawqtawvluf nawq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Oh my goodness. Dawq heudawq-anr lawq, mirtsaq khoertav kharjawr kharjawr-eu tsawrhaq, tsawrpaq tsawrca dawqtawvluf nawq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqmeq. Miqyaer Aqbyaq-anr guiqlanq bif-eu arnavni laeqhmq taq nga aqyuif aqnyir deuq. Iqnan Miqyaer Aqbyaq-anr guiqlanq bif laer laeqhmq taq-eu Aqbyaq gharduq taef maqngeur. Iqnan nawq ngaq-euq gharduq khawf guiqlanq za-eu garma pyeuf mae. Aqmeq. Nymrcif hawnmr aqyuif aqnyir deuq aqmeq aer-awq lawq. Aqbyaq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a. Aqbyaq-eu guiqlanq iqnan nawq ngaq daefzir-anr keuvle luf ma laq? Aqyuif aqnyir deuq, nawr guiqlanq heu, Aqbyaq-eu daefzir Miqyaer nae Aqbyaq-anr ngaeqnaeq-eu dawq guiqlanq heu, iqnan nawq-eu ngaq-eu daefzir keuvle luf ma laq? Nawr guiqlanq za luf ma laq? Guiqlanq maqya nar sharnoeq paq-aer ghae. Aqjeq mirnae guiqlanq maqya, nawr byaerdzae paq-aer ghae deuq maqbyaerdzae mir guiqlanq maqya paq. Ya byaerdzae jeq jav nga. Iqnan Miqyaer Aqbyaq-anr aernaeq-awr lawq, guiqlanq heudeuq aqyawf-eu daefzir guiqlanq heudeuq bi keuvle mawf nar, Aqbyaq yajanr-eu jeq jav, aqjeq yajanr nga laer aernar, aqyawf-euq mirtsaq, aqyawf-euq aqyuif aqnyir deuq hawr nae aqyawf-euq aqda aqma arlawq nymrkhanq-anr ya byaerdzae-a. Dovlar-eu ya dovlar nga, ya dovlar nga. Nawr tsawrmyanr deuq guiqlanq za mawf nar, hawr nae nawr taef maqngeur, tsawrjeuq tsawrca tsawrpaq tsawrca dawqtawvluf nawq baqdanae guiqlanq za taef-a laer Miqyaer maqdov lar siq de. Aqbyaq-anr dawq ngaeq-eu, Yahweh Miqyaer heulof ngaeq-eu, Miqyaer nae ngaeqnaeq-eu dawq Aqbyaq khoertav. Iqnan dawq-eu khawfni, Aqbyaq-anr taef maqngeur, iqnan nawq ngaq daefzir-anr ngaeqnaeq-eu dawq pyeuf mae aqyuif aqnyir deuq. Ghaq bimawr nya. Iqnan Miqyaer nae bif-eu guiqlanq nawr ngar za mawf nar, ya byaerdzae jeq jav nga aqyuif aqnyir deuq. Ya byaerdzae jeq jav nga. Aqyaer huiq jeq pyeuf nga. Aqbyaq gharduq heu ngae ya-anr aqyaer huiq jeq mirtsaq aqyuif aqnyir aqda aqma naeq-aer laqkhaq caer caer jawr. Aerkhawfni, aqyawf gharduq aqyaer huiq nga laer Miqyaer lawr Aqbyaq-anr heugar maqbi jawr mawf nga. Aqjeq mirnae, urlav meuq-eu lafkhoer lawq, Miqyaer maqjan ni daefcawv taq-anr nuideuq Miqyaer uqduq tanq-anr taef jawr-eu mirnae, heugar taef jawr-eu nar, khoertsanr taef-aer guiqlanq pyeuf navmaqtser, tsawrjeuq tsawrca tsawrpaq tsawrca dawqtawvluf-anr Miqyaer guiqlanq bif mawf nga. Teumirnae Aqbyaq ya kurdov. Khoernae, Miqyaer-euq tersar gaq-anr Aqbyaq aqjeq janr-aq, dovlar maqdovlar khoer aqyawf-anr jav nga. Maqdovlar mawf nar, guiqlanq maqya-awr dovlar mawf nar, guiqlanq za nga. Aerkhawfni Aqbyaq daefzir dzawgeuf jeq aqyuif aqnyir deuq, aqyawf urlav meuq-eu lafkhoer khoernavni daefcawv taq deuq jawr-eu lawr khawfni, Aqbyaq Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr nuima khoer lawq siqdanr ni nyaefcuf taq-euq mirnae, aqyawf Miqyaer-euq tersar yagaq ngae arlawq, aqjox pyeuflar-euq garkawv aqyuif aqnyir deuq siqnya taef-a lawq. Siqnya taef-a gar, nymrcif hawnmq aqyuif aqnyir deuq ghawqni garkawv heudeuq siqnya taef-a. Aerkhawfni yawshuif shuif laer ghaq bif mawf nya. Nawq-eu daefzir aqyaer huiq jeq nawr ya byaerdzae jeq jav nga. Nawr nyaefcuf taq-anr nae, heu hmq taef nyaefcuf taq nar Miqyaer nae bifnaeq guiqlanq khoer nawr jawrgar maeq-eu keuv nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ya byaerdzae jeq jav nga. Aqgeu jeq ya byaerdzae laer-aq nymrcif hawnmq aqyuif aqnyir deuq tiq ghaq tirghaq maqdur ler paq ya byaerdzae-eu jeq. Aerkhawfni Miqyaer-anr guiqlanq shar, Miqyaer-or, ngar nawq-eu guiqlanq heu zanya ni, ngaq-eu nawq-anr hawr ngaq-euq yawkaq-anr lavcoeq-eu jeq arlawq, ngar ya byaerdzae jeq aqgeu jeq la laer Miqyaer-anr guiqlanq shar nae, byaerdzae coer nuima khawfni Miqyaer dawv-anr naeq taef-a. Aqbyaq-anr Miqyaer janrnaeq, Aqbyaq-anr Miqyaer kur ngae Aqbyaq lawq, Miqyaer-anr dawv-eu tiq hmr maqdov-aq, maqbyaerdzae coer nya Miqyaer-or, aqjox byaerdzae nae ir-eu laer khawf tiqdawq maqngaeq-a lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ghaq bif mawf mya de-a lawq. Iqnan, nawq ngaq daefzir ya byaerdzae jeq jav nga aqyuif aqnyir deuq de. Irdawq ma lawq, dzawgeuf tiv, Miqyaer kurdov-euq Aqbyaq-anr jawrduq khoertsanr nae kurdov-a lawq. Teumirnae Aqbyaq lawq, Miqyaer-euq tersar yagaq nar uqshoe yaerbof aertaq-euq lof-aer, Miqyaer heudeuq ya byaerdzae jir mae de laer aer-euq lof-aer Aqbyaq lawq, aqyawf Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr nae dovlar mae. Aqyawf byaerdzae-a. Aqyawf-euq mirtsaq, aqyuif aqnyir deuq, aqyawf aqda nymr-anr byaerdzae-awr nae aqyawf dovlar-euq mae. Aerkhawfni, aqgar ya ir-a laer aqyawf maqsiq duq lawr khawfni, Miqyaer aer-eu, ngaq nae toeqmaeq gar, ngaq nae har toeqmaeq gar nawr ir nar ghaq. Miqyaer nae toeqmaeq gar ir nar ghaq. Arlawq, heugar, aqyuif aqnyir deuq-awr jeq arciv bi-eu saqni ngaq garkawv arciv aer ma de arlawq. Ngar yaerdawq kawqnymr oekeuv sarkir khawfni kaq haw ma arlawq ghawqmya pov. Ngar yaerdawq kawqnymr oe ngae arlawq ngar 2015 oe. Nar khoer maeqhu arlawq, ngar muiq yaqgawv-anr jawr gar khawf mrnmq ma arlawq yaqdeuq-anr. Arbof maeq hawr nae, awrjeq irkanr khawfni jawr nae, ngaq-anr yaef-eu yaqdeuq khawf hawba nmq laer lawr. Awrjeq ghawqmya jeq cawba nmq ngae Miqyaer ngaq-anr kur nawr, yaerdawq kawq awrjeq lawr. Khoerngae yaq nae yaerdawq kawq-aer maqnga awrjeq aqda lof tsawrmyanr aer nae kur taef Miqyaer ngaq lawr. Nar kur ngae tiqjawr, ngaq-anr aqjeq noeqlar nga laer aernar, heugar oe nar, tiv, aqjeq yasaq nga laer aer nar, ngar dawq maqngaeq nya mir-aer, taqdawq maqngaeq nya mir-aer. Nyiq jeq tiqjeq, ngar tiqnya, ngar siqnya tiq ghaq-ir maqjawr yaerdawq kawq-anr. Facebook pawnae maqaer, tsovtsaf-anr nae dawq ngaeqcawq-anr nae, yaerdawq kawq nymr laer kur-a nae, yaerdawq kawq nymr heujeq jeq mr-a nae heujeq jav nae, tiqjeq maqsiq nya aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawfni, ngar haeq laer Miqyaer nae kur-euq tersar gaq-awr nae oe taef ma. Iqnan, aqbyaq-eu daefzir Miqyaer aqyawf kur-eu tersar gaq-awr nae, aqyawf ya byaerdzae-eu jeq Miqyaer aqyawf aer ngae aqyawf byaerdzae poq khoer-aq, Miqyaer-euq tersar tsov laer aqyawf nuima lafkhoer gaq-awr nae aqjeq keuvle teurle lawr khawfni, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu Miqyaer ngaq-anr sheuqghae mae laer aqyawf khoernav ni janr nga. Ngaq daefzir khawf-eu lawq, aqyuif aqnyir deuq, ngaq daefzir-a lawq, ngar kurtae meuq-eu arbof jawr, nyiq khof tiq khof-anr jawr nmr ngae, jawrjir keuv-ar ngae, aqda lof tsawrmyanr nae Miqyaer kur-eu tersar gaq nar, ngar yaqgor jawrjir nar yaqgor of ir-awr, ngaq da aernaeq lawq, ngar saqlaq lof arjeq jawrgar gar mr-ir ma laer nar, ardanqbae ngae ngaq da nuima maqtsaq-ar lawq, aqyawf khanqlanr mirnae khawf ngeur mae. Aerkhawfni, ngaq da nar arbof bijawr tsaf mawf-a. Aerkhawfni ngaq-aq arbof maqjawr mawfni, aqkaqzaq gharduq gar mr nmr, aqkaqzaq gharduq gar mr nmr gar gar mr mawf-a le. Nar mirnae, aqda saqlaq arjeq-euq tsawrmyanr nae Miqyaer ngaq kur ngae tiqjawr ngar yaerdawq kawqnymr garkawv tiqjeq maqsiq nya. Aerkhawfni, ngaq da aernaeq ngae tiqjawr ngaq da, aqyawf ngaq-anr maqaer coer mirnae lawr. Heugar yaerdawq kawqnymr keuv aqyawf sheuqha le mae. 2015, วันที่ 5 arlawq, 2015 ngaq nan-anr ngar yaerdawq kawqnymr oekeuv ma. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq tersar, Miqyaer ngaq-anr kur-eu tersar khoer ngar shawrjaev ni siqduq taq-euq mirnae arlawq, aqjeq keuvle teurle khawfni ngar ya ir mae laer siqnya taq-iq. Tiqghaq naeq-aer maqsiq nya khawf, dawq maqsiq nya khawf, maqghov shaw lar khawf, ngar ya ir mae. Aerkhawfni Miqyaer guiqlanq tiqhuiq-aer, aqkar dawq ngaeq-eu teunav nar maqdur le lor khawfni, aqkar dawq ngaeq mirnae lawr, maqgar iq nyir deuq, aqkar dawq ngaeq mirnae, khoerpaw ngaeq-eu aqkar dawq khoerpaw ngaeq-eu khaq, aqkar dawq khoer arcir cuiv beugar le. Aerkhawfni ghovlar mae-aq nar ghovlar mae. Nar heu paw jawr-eu, heu paw jawr-eu nar beu, heugar nar beu, taq-aer dawq tiqpav aqkar dawq tiqpav laer khawf ngaeq mya lawr. Heulof dur mae ma meuq-eu jawr jir, nymr nar beu aqkar tiqpav ma dawq tiqpav laer yawqnymr ngaeq keuq ngaeq keuq jir ngaeq nga lawr. Nar, ngaq daefzir arlawq Miqyaer nae kur-euq mirnae, ngar iqnan gar oekeuv arlawq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer nae sheuqlef-awr, Miqyaer nae bi oekeuv jawrduq pyeuf mae arlawq. Teumirnae, garkawv maqjav maqngar iq nyir deuq, nawr ya byaerdzae peuq-aq, ngar meuq yaqgaq-anr jawr, gar mrnoeq-aer khawf byaerdzae-awr, ngaq-anr yuf khawfni, ngaq-anr yuf-eu aqyawf-euq zaqdeuq khawfni, ngar cawba cawba jawr-awq ni nymr pov aqyawf shaqyanq-eu keuvle khawfni ngar ya ir mae laer siqnya taq mirnae aqyawf-anr khawfni ya byaerdzae-awr, ngaq da nymrkhanq arlawq, ngaq da nymrkhanq ngar dawqtawv byaerdzae jir nae oe. Nar, Miqyaer nae sheuqhae-eu, Miqyaer nae bijawr-eu jawrduq pyeuf-eu mirnae arlawq, iqnan keuvni jawrnya jeq pyeuf ma aqyuif nyir deuq. Ghawqmya ghaq arlawq, or saqlaq maqni ni-or, nawr yaerdawq kawqnymr keuv jawr siq laq? Nawr yaerdawq kawqnymr nae armyav irdov ghae-ir. Nawr yaerdawq kawqnymr-anr armyav khof keuv jawr siq. Ghawqmya ghaq narhaq lar mae aerlawq. Aerkhawf ni aernaeq mawfnya aqyuif nyir deuq, ngar laer aernaeq, ngar yaerdawq khanqnymr-anr aqgeu ngae irdov-eu, aqgeu ngae naq-eu maqaer nya nya-aer nae, Miqyaer ngaq-anr kur-awr nae bi oekeuv-euq mirnae arlawq, Miqyaer irdov-awq laer aer ngae nan khoerngae nan ngar irdov ma. Jawrduq-eu tsanr guiqlanq pyeuf-awr, nuigar guiqlanq pyeuf-ir-eu yamq tsaqlar mae laer, ngar navmaqtser Miqyaer siqnya mae aerlawq. Teumirnae Miqyaer ok, nawr gar nae naq-awr nae ir-eu bor, heugar guiqlanq pyeuf-eu ghaq mae, nuigar guiqlanq pyeuf-ir-awq laer aernar khawf ni, ngar irdov. Iqnan nyiq sawq nae Miqyaer ok, nawr irdov ghaq mae bor laer aernar khawf ni, ngar nuima laeqhmq taq ma lawq. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq tersar, Miqyaer nae kur-eu duq-awr, Miqyaer bi ir-eu duq nar, ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดเนี่ย พระเจ้าเนี่ยรับผิดชอบหมดเลยค่ะ Dawqtawvluf Miqyaer aqyawf, Miqyaer aqyawf laeqhmq taq jir mae. Aqgar ya ir-eu, aqjeq ya mr-eu, aqjeq ya janr-eu, Miqyaer dawqtawvluf laeqhmq taq jir mae. Aerkhawf ni, nawr aqjeq ya janr nga laer aernar, nawr ya byaerdzae peuq nga. Nawr nuijan khoer-euq yasiq nga. Heugar-eu tsanr jawr-eu siq taq-awr nae, heugar yawjeq majeq aerlawq, ngar yaerdawq khanqnymr iqnan keuvni jawr nga. Aqgeu ngae bi irdov laer Miqyaer ngaq-anr aqgeu ngae yaq-anr bi irdov ngar maqsiq aerlawq. Aerkhawf ni Miqyaer lafkhoer anaeq jir taq ma. Ngar Miqyaer ok irdov nya mae bur laer aer ngae, Miqyaer-or ngaq-anr mae irdov mawfnya, jawrduq heu tsanr gaq-anr nae gheu taeq gheu taeq-aer jawr nar haeq khoer nga. Guiqlanq maqpyeuf ni guiqlanq pyeuf-ir-eu. Aerkhawf ni haeq laer jir dawr nav-aer par jav-aer siq nyir deuq, Miqyaer maqbi irdov kar ngaq-anr irdov mawfnya, Miqyaer-or ngaq-anr bi irdov naeq laer sar nar khawf ni, guiqlanq maqpyeuf ni guiqlanq pyeuf nga. Teumirnae Miqyaer nawq-anr aqjeq ngaeq-awr aqjeq aerlaf nga laer Miqyaer tersar nawr shawrjaev ni yagaq nya nga. Aqjox gaqlar nar saqlaqma nar gaqlar mae nyir deuq. Nymr nawr ngaq tersar gaqlar-eu lof-aer, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr ngaeq tersar yawtov gaq le mae. Tov gaqlar mae. Tov gaqlar mae nyir deuq. Nar teumirnae ghaq bif mawfnya. Teumirnae ngaq-eu daefzir aerlawq. Aqbyaqhaq daefzir garkawv hmq guiqlanq dawq heu mawf lawr, Aqbyaqhaq-anr Miqyaer kur-eu, Miqyaer Aqbyaqhaq kur garkawv nae tafler laeqhmq ngae, ngar yawqhar yawqha sharnoeq lawq, ngaq daefzir khawf ni arlawq, ngar iqnan yaerdawq khanqnymr oekeuv-awr nae iqnan gar heu tivkeuv yajawr keuv ghaq, Miqyaer guiqlanq baqdanae mae arlawq. Miqyaer kur-eu mirnae oekeuv, iqnan keuvni arlawq, yaerdawq khanqnymr lafkhoer gardzaq garkawv maqjav nar maqngeur-a nyir deuq ni gardzaq garkawv jav mae. Aerkhawf ni gardzaq garkawv lafkhoer nae laqkhaq caer nuisar of-eu jeq jav. Arlawq yawqha yawqjir lof-aer shaqyanq jeq keuvle ngae mae-aer, laqkhaq caer ngae mae-aer, ngoer ngae mae-aer, yawqjir lof-aer, yawqjir pyeuf mirnae lawq, tiqkawv lof-aer ngoer khawf ngoer, uir khawf uir, shaqyanq jeq keuvle cawba, laqkhaq caer jeq tiqkawv lof caer caw. Teumirnae yaerdawq khanqnymr arlawq, ngaq yawqjir khawf ni pyeuf ma arlawq. Yaerdawq khanqnymr guiqlanq khawf huiqmya ghawqmya dzerdzaq-anr nae ghovshaw-awr nae, maeqnaeq tsovnaeq laf-awr nae toeqmaeq naeqlaf-eu, ngar ghawqmya pov nuima smq mirnae arlawq, dawq ngaeq ngaeq-aer nar puiqpuiq pyaq pyaq-aer ghae. Aerkhawf ni ghawqmya pov gar mr cawq deuq arlawq, aqda lor mae-aer, aqma ma lor mae-aer arlawq, gar mr cawq deuq yawqghaq navluf arlawq, saqlaqma burtir mae-aer, ghawqmya pov ni ngaq-anr arlawq, nuima orkaq naeqlaf-awr nae, Miqyaer-euq nuigaq nae gaq naeqlaf-awr ghawqmya pov ni, ghawqmya nuima mawrni taq-awr nae iqnan heu tivkeuv sheuqkeuv naeqlaf-euq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu uqtaf, yaerdawq khanqnymr khawf guiqlanq huiqmya arlawq. Teumirnae ghawqmya ghaq aer mae. Aerkhawf ni ngaq daefzir arlawq, ngar Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Ngar yaerdawq khanqnymr heu-aq, ngaq gharduq arlawq guiqlanq saflar paw mae-aer, nuima ghawrmawr paw yawqjeq ja navluf artiv gorlarni Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq tsovnaeq jawrduq pyeuf mae. Teumirnae ngar heunav maqtser artiv ya gorlar siq, heunav maqtser nuima taqnya dzaeqlar, heunav maqtser arlawq, ngar dzawgeuf jeq jav ganq siq aqyuif nyir deuq. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq ya dzawgeuf jeq ghawqmya jeq jav nga. Nymrcif hawnuiv aqyuif nyir deuq khawf ni yawqha dzerdzaq ni yawqha dzawgeuf jeq khawf jav taef-a laer jan ma arlawq. Teumirnae Aqbyaq-anr arlawq Miqyaer kurdov ngae tiqjawr Aqbyaq khoerdeuq byaerdzae-awr nae oe mae. Oedov ngae tiqjawr arlawq, aqgor ya jawr nga laer aer nar, saeqghawv ghawv-awr jawr-aq. Jawrduq tiqcanr ir nar Miqyaer heugar naq-eu nar, saeqghawv ghawv-awr nae ya jawr nga aqyuif nyir deuq. Khoerngae yaq-anr nar, aqyawf Aqbyaq hawr-eu aqyawf miqyaq hawr nae aqsawr nga nar, aqyawf-euq aqdur Lawrtaf khawf par-anr siq. Kur-awr nae sheuq-awr nae Aqbyaq lawr irdov nga. Aqyawf-euq zaqdeuq khawf sheuq-awr nae lawr, Aqbyaq lawr aqyawf maernmr deuq aermawf geuf-ir, aqyawf nae yaq sheuq-awr nae irdov nga. Irdov nar beu Miqyaer gar naq khar naq gar lawq saeqghawv ghawv-awr nae yajawr nga. Nar, Aqbyaq daefzir sharnoeq saer aqyuif nyir deuq, dzeurlaf ngae aqyawf Irkanr baw, aqyawf mirtsaq baw, aqyawf nyir jawr, aqda aqma nymrkhanq baw-awr nae jawr-euq, aqyawf Miqyaer kur-eu tersar yagaq ngae, danqbae nae aqyawf yajawr-eu khoer-aq, saeqghawv ghawv-awr nae yajawr-eu. Aqgar irkawv saeqghawv ghawv-awr yajawr. Aerkhawf ni yaerbof lafkhoer lawq, Miqyaer-or, ngar janrlaf ngae heulof jawr ya iqnan nawr ngaq-anr aqjeq mirnae saeqghawv ghawv-awr nae heulof shaqyanq-anr jeq-anr shaqshaq yanq-anr bijawr naeqlaf le laer yaerbof lafkhoer Aqbyaq nae ngaeqtaq-eu dawq maqanr aqyuif nyir deuq. Aqbyaq arlawq saeqghawv ghawv-awr nae yajawr-eu lof khawf, aqyawf-aer yajawr-eu lof khawf ni, aqyawf lawr Miqyaer-anr nuijan hmq-anr, Miqyaer-anr ghaq ghoe hmq maqbyaerdzae nga laer mawrlar lawq. Iqnan nawr ngaq daefzir sharnoeq kar-eu, nawr mirtsaq baw siqdan ni jawr oedov shaw-awq nar, saeqghawv ghawv-awr nae yajawr-eu nar, shaqyanq jeq jav, dzaqdzaq dawrdawr khawf garkawv jav. Aqbyaq daefzir khawf nae or dawq, aqcawq nae dawq-eu dawr aqcawq nae aer yaq ghawqmya jeq-awq yadaq-anr jir jav-eu paq. Nawr ngaq daefzir jawrcoer ma laq? Miqyaer nawr ngaq kur-euq nae kur ngae-aq, tsawrjeuq tsawrca maqaer, tsawrpaq tsawrca dawqtawvluf guiqlanq biza ma. Ngaq-anr tsawrmyanr bidov ma. Haeqnymr keuvle tanrle taq khoer-aq, shaqyanq jeq keuvle taq nga. Shaqyanq jeq keuvle taq nga. Aqjox, Miqyaer-eu nawr aqjox janrle laer, ghawqmya jeq narhaq par ngae aqyuif nyir deuq. Aqbyaq daefzir de. Aerkhawf ni Aqbyaq daefzir aqyawf janr tiqjeq-aq, Miqyaer nae kur-euq mirnae, aqjox shaqyanq jeq aqjox yatanq panq aqjox ghae lof khawf ni, Miqyaer aqyawf nae aertaq-eu dawq bipyeuf lar-awr bibyan lar mae. Aqyuif nyir deuq, Miqyaer kur-eu tersar yagaq-eu yawqghaq navluf-a lawq tiqpov taer buiq laer, or, ทั้งหมดนี้สบายสบาย ทั้งหมดนี้สบายสบาย ไม่ใช่แบบนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ไม่สบายค่ะ สบายสบาย laer taef maqnga aqyuif nyir deuq. Miqyaer kur, or, Miqyaer nae kur mae, Miqyaer dawqtawv lar pyawq สบายสบาย yajawr mae. Taqnoeq-aer lawq, ไม่สบายนะคะ สบายสบาย or, อยู่เฉยๆ กินนอน ไม่ใช่แบบนี้ อยู่จ้ะ or, Miqyaer nae kur mae, Miqyaer dawqtawvluf laeqhmq naeqlaf jir mirnae tiqjeq mr ma, heulof maqnga aqyuif nyir deuq. Miqyaer Aqbyaq-anr kur ngae, aqyawf-euq jawrduq nae kurdov lef ngae tiqjawr, jawrduq jawryar khawf saeqghawv ghawv-awr nae yajawr, dzaqdzaq dawrdawr khawf ni dzeur laf ngae lof maqngeur aqyuif nyir deuq nae shaqyanq jeq ghawqmya jav. Iqnan nawq ngaq daefzir-a lawq Miqyaer gar mr-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq cafgaq jawrgaq-eu teu, สบายสบาย cafgaq jawrgaq ไม่ใช่นะคะ มีปัญหาเยอะ Iqnan-a lawq, ngaq daefzir khawf สบายสบาย-aer nae iqnan heu tiv larkeuv maqngeur-eu-a lawq. Gardzaq garkawv shaqyanq jeq ghawqmya jeq yatanq panq-anr gardzaq garkawv ghawqmya jav mae, jav mae aqyuif nyir deuq. Aerkhawf ni khoer lafkhoer gardzaq garkawv heugar taef jawr nae heugar tiq taef jawr meuq. Iqnan gardzaq garkawv lafkhoer nae Miqyaer ngaq-anr heugar nae bi dzawgeuf-eu jeq jav-anr heugar taef maqbi jawr, Miqyaer ngaq-anr heugar nae sheuqdov-aer artiv tiqtiv-anr bi le mae laer haeq khoernav ni nuijan ya jav. Iqnan heu tiv larkeuv-anr nymrcif aqyuif nyir deuq nae mawr nae heulof ya dzaq sawr-aq, Miqyaer guiqlanq baqdanae mae aqyuif nyir deuq. Ngar nya mir ngar ceuq mir maqngeur, aerkhawf ni ngar aer laer aer peuq ma. Yeqsur Kali lafkhoer ngar nya-awr, Yeqsur Kali lafkhoer ngar ceuq ma. Yeqsur tsawrmyanr yawshaef khanqsaer huiqluf-a lawq. Miqyaer-euq tsawrmyanr yawshaef khanqsaer huiqluf, yawshawr saflar sheuqhae mirnae taef mae-a lawq. Iqnan-a lawq ngar dawqcar heujeq, iqnan jawrnan nan lairsov ngar haw-eu deuq khawf ni heujeq paq, heujeq yamawr paq-a lawq. Ngar dawqcar-eu bi yawduima yale nya. Yawshawr saflar baoq heu bi lawq. Heujeq aqjox shaqyanq jeq aqjox keuvle khawf, yawshawr saflar ngaq sheuqghae cawba-anr bosav luf mae laer, yawshawr saflar ngaq nae jawr, ngaq-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-anr, ngaq-anr okaq-eu pir sheuqghae naeqlaf mae laer dawqcar-eu bi-a lawq. Miqyaer-anr jaceuq ma, aqjeq keuvle teu-aq Miqyaer-anr jaceuq-anr, Sanqpaq Yeqsur jaceuq-anr, yawshawr saflar-anr jaceuq ma laer aertaq-a lawq. Dawqcar-eu bi lawq. Yawshawr saflar baoq ngaq-anr sheuqghae luf mae, yawshawr saflar baoq ngaq-anr cawba luf mae, yawshawr saflar baoq ngaq-anr bosav luf mae, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-anr jaceuq, Yeqsur-anr jaceuq, Yawshawr Saflar jaceuq ma. Dawqcar-eu byov-awr lawq. Yawshawr Saflar ngaq-anr sheuqghae-awr, Yawshawr Saflar ngaq-anr bosav-awr nae, Yawshawr Saflar ngaq-anr cawba naeq, Miqyaer-anr jaceuq ma. Aqyuif nyir deuq, iqnan nawq ngaq nae aqmyanluf jawr nae sheuqghae naeqlaf Yawshawr Saflar mae. Shaqzanq jeq aqjox keuvle lawr khawfni Yawshawr Saflar nawq ngaq nae jawr-awr, shaqzanq heugar taef-aer, heugar taef-aer shaq-ir maqngeur lawq, heugar nae dovlar-awr nae or laer, nawr guiqlanq saflar paw maqaer, nuima ghawrmawr maqaer, yawtser dzaq narluf artiv gorler-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq, jaceuq-aer yawdaef daefnya lar mae laer ghaq bimawf. Gardzaq garkawv lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Tiqpawf nav nawr ngar maqghov shaw nya gardzaq garkawv-awr lawq. Ngaq daefzir khawf ghawqmya pov ngar maqghov shaw nya gardzaq garkawv Miqyaer bipuq bimawr mae laf nar bimawr mae. Aerkhawfni, Miqyaer arlawq, gardzaq garkawv khar keuvle ngae, Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae, Miqyaer ngaq nae jawr mae laer. Shaqzanq jeq aer keuvle nar, maeqbir khawf dovle mya aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni, shaqzanq khoer lafkhoer nae Miqyaer ngaq nae jawr, Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae-a. Aqcawq tiqghaq aer maqghov shaw nya lawr khawfni, Miqyaer ngaq-anr gaq-awr, Miqyaer ngaq-anr ghovshaw-awr, heugar nae Miqyaer ngaq-anr bidov lar mae laer ngar jan ma arlawq. Heulof jan-eu baqdanae iqnan arlawq, heu tirkeuv larkeuv jeq pyeuf ma aqyuif nyir deuq arlawq. Arjeq, Miqyaer nae kur-awr nae iqnan gar oekeuv-awr nae iqnan nymrcif arlawq, aqyuif nyir deuq yamawr joer-awr nae heulof ghaq ya yurgeuf ha. Miqyaer guiqlanq baqdanae mae arlawq. Miqyaer yawshaef khanqsaer huiqluf aqbyaq-eu daefzir arlawq. Aqyawf gardzaq garkawv aqjox jav lor khawfni, Miqyaer jaceuq-anr, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof arlawq. Nawr ngaq daefzir khawfni, aqjox gardzaq garkawv jav lor khawfni, Miqyaer-anr guiqlanq ya huiq nya nga. Miqyaer-anr guiqlanq-anr ya jaceuq nya nga arlawq. Or, tov ngeur nar nyir saqlaq ma-awr nae, shaqzanq jeq keuvle ngae aqjox jaceuq paq ngar heu laer ghawqmya ghaq narhaq jeq khawf javlar paq. Ghaq bifmawf mya lawq. Nawr jawrshar maqdov nmr le laq? Nargawr yakaq nmr le laq? Miqyaer ngaq-anr nargawr gar nae bi taqler mae. Nargawr gar nae Miqyaer ngaq-anr bi taqler mae. Nawr pyurshuir maqjav le laq? Miqyaer ngaq-anr pyurshuir shaqzanq gar nae Miqyaer ngaq-anr bibuq-ir mae. Ngar pyurshuir jav tsawrhaq ma, ngar jawrshar dov tsawrhaq ma, ngar yawmuiq jawrshar dov tsawrhaq ma. Yeqsur dawqtawvluf kaq jir mae, Yeqsur dawqtawvluf yur jir mae. Ngar yawmuiq jawrshar dov lafkhoer Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq ghawqcaf ngaq jawrgaq nya tsawrhaq pyeuf mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awr lawq, yawqjeq ja navluf tiqpov par aer noeq ma siq-aer lawq, aqda saqlor aqyawf yawqjawr navluf sawqtur-a nar aqyawf Miqyaer guiqlanq khof tser jeq yawqjawr nav ngaeq jeq. Ngar lawq, ngar khawfni uqsawq tur-a nar Miqyaer guiqlanq huiq khof ma lawq. Miqyaer-or, nymrcif yawpar ya yuf khaqmirnae Miqyaer guiqlanq ma-or. Nawq baetaq arnan shir paer-a daef keuv guiqlanq ma Miqyaer-or. Miqyaer-or, guiqlanq huiq ma. Aqbur yaqkhawf yawmuiq jawrshar bidov-awr, iqnan keuvni laqkhaq caer caer daef guiqlanq huiq ma. Miqyaer-or, ngar-aq arpoeq baw tsawrhaq ma. Ngar-aq irsaq saq tsawrhaq maqngeur. Ngar pyurshuir myawqganq javluf-anr aqcawq khawfni guiqlanq pyeufnya tsawrhaq pyeuf ma. Laer lawr, ghawqmya jeq Miqyaer guiqlanq jaceuq ghawqmya jeq jav, aqyuif nyir deuq ni tser jeq taef maqngeur lawq. Heu nar tser jeq, aqda saq nar khar tiq tser jeq laer aermawf-eu jeq pyeuf-a lawq. Tser jeq taf-aer ghawqmya jeq nawr Miqyaer guiqlanq sharnoeq ngae maqgui jircoer-a lawq. Nawr nymr shaqzanq artiv-anr jawrluf nar, shaqzanq khoertiv-anr nae, shaqzanq nawr daqluf ngae khawfni Miqyaer nawq nae jawr ma nar jawr mae. Miqyaer shaqzanq daq nawq nae jawr mae. Khoergar nae Miqyaer nawq-anr aqjox-anr gheudov nya nga nar, Miqyaer-or guiqlanq ma. Shaqzanq gar nae nawr ngaq-anr maeqnaeq laf-awr, aqcawq-anr bi ghovshaw nyani, hawr nae shaqzanq heulof keuvle ngae tiqjawr, aqjox-aer ya jaceuq-awr aqkar tiqnan heulof-aer shaqzanq puq ni tsawrhaq aqjox gaq yabif-eu nae, ghawqmya dzerdzaq nae Miqyaer maeqnaeq laf mae, aqyuif nyir deuq-a lawq. Teumirnae ngar heupov-a lawq, nyiq jawr ghaqnaq naq ngae ngaq-anr yiq jawrgar le nae ghaqnaq naq ler ma. Ngaq-anr yiq jawrgar le nae ghaqnaq naq ler ngae tiqjawr ngaq-anr yiq ghawqmya jeq garkawv yawqja maeq mae. Aqyawf nymr, aqyawf lawq yawduirma-aer guiqlanq shar-eu gar sarjax siq-eu tiq ghaq pyeuf mae lawq. Ngaq nuima lafkhoer kharjav ngar shaqzanq keuvle ngae ngar noeqshaq lar ngae, ngar aqyawf aer ma lawq. Aqyawf nar ngaq yiq teughaq nar lawq, ngaq gharduq-aq, awrjeq lawr, Beqtuvluv hawr Tirmorseq laer mae lawr, sheuq-anr teu mae. Ngaq gharduq nar aqyawf-aq, Pawrluv hawr-eu Tirmorseq laer-a lawq, Beqtuvluv ma, Pawrluv hawr-eu Tirmorseq. Aqyawf nar ngaq Pawrluv khawf ngeur mae lawq. Ngar aqjeq ngar ngoer ngoer khawf aqyawf-anr ngae, ngaq-anr guiqlanq shar caw naeqlaf laer aer ngae aqyawf, ngar maqaer khawf ni yawqnan navluf aqyawf nganyaf mayaf gharduq guiqlanq shar caw naeqluf mae lawq. Aqyawf guiqlanq shar-eu sarjax zif-eu tmq-a lawq, ngar aqyawf-anr jaceuq ma. Aqyawf ghawqmya jeq aqyawf khar ghaqler lof-aer, aqyawf khar ghaenya lof-aer, aqyawf-euq neighbor, garjer jawr-eu aqawr jeq lawr, gardanq garjaer jawr-eu tsawrhaq deuq aqyawf khar ghaenya lof-aer cawba mae lawr. Shaqzaq yanqzaq laer aer nga lawr, shaqzaq yatanq pov deuq-anr aqyawf ni pyurshuir saer tiqbyan tiqlof jav mae-aq nar, heulof jir maqngeur ya aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni aqyawf nuima aqjeq taq nga laer aernar, aqyawf pyurshuir deuq khar anrlar ngae kharjav lar ngae aer lawq. Aqyawf gharduq taef yuf maqngeur. Aqcawq-anr aqcawq ya aqjox ya cawba paq nga laer haeq nuinoeq hmq yawqjawr yawq-anr aqyawf nar aqyawf ngaq-anr jir ghaq bif mae, yaqmiq-or laer lawq. Aqyawf nar ngaq-anr yaqmiq-or laer kur-aq. Yaqmiq-or laer, nawr ya pyur maqaer, aqgeu jir ja ya khawf ni, shaqzaq zanqzaq gharduq yurdov-awr nae, nawr maqjanr nya nar khawf ni arlawq, aqyawf jawrgar bif nar, aqyawf khawf ni, tiqjir ja nae aqyawf cawba naeq ma. Ngar aer laer lawr, awr jeq lawr, yawqha maqir dov nya maqjanr nya nawq janrnya tsawrhaq-anr bif-ir nae bi janr nar awq ni guiqlanq za nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqyawf ngaq-anr ghawqmya jeq par maeq ka naeq-awr, maeqlanq ka naeq-euq arlawq. Ngar nyiq jawr, aqyawf jawrgar ler-eu naqlaq ngar jawr aqyawf nae-aer, haeq laer, aqgeu-ar yaqnymq nga nar arlawq, ngaq-euq yaqmiq anr mirnae, ngaqbur anr-eu mirnae, tiqpov nav dawq ja ja jar nymr nar nganyaf nmr taef-aer ja nar, aqyawf ngoer-a ler, aqyawf-anr maqja cawq mirnae lawr. Or, aqyawf ngoer-a nar tiqjeq ja maqpar ir mae. Nar teumirnae aqyawf nae khawf muiq naeq, nar nganyaf nmr khawf ja, aqyawf yufkhav ngae kaq-anr ja laer lawq. Nar paerkhanq guf guf khawf dawq ja ja laer lawq. Nar aqyawf jir sharing lawr, aqyawf garkawv, aqyawf-aer Kalizaq mur-eu gar, aqjox ghae-eu, aqjeq guiqlanq ya shar shaq jeq heulof-aer ja-awr nae nganyaf nmr arlawq, aryamq tov lof yuf ma, maqmawr khawf ni myanrlar laer lawr. Aqyawf nar, ngaq-anr aqyawf-anr gaq khawf gaq-awr nae, aqyawf haeq laer yawqjawr navluf ghaq bifnaeq laf-eu aryuif tiq ghaq pyeuf, aryuif navmaqtser guiqlanq saflar paw cawqcawq-eu lawr. Ngaq gharduq nar, aqyawf ghawqmya jeq maeqnaeq tsovnaeq laf-awr nae ghawqmya jeq aernaeq laf mae. Ngar nuima yawshuif mirnae aqyawf dzeurlaf ngae nar yawduima khanqlar. Aqcawq nae jawr ngae lawr. Aerkhawf ni nymr-aq, maqkhanqlar laf laf khoernav nav nmr dzeurlaf ngae lof-aer khoernav nav nmr maqpar khanqlar mae. Aerkhawf ni aqyawf lawr, tiqpov law nav ngar nuima laer lawr, ngar nar haeq laer ghae-a awr jeq lawr. Nuima, yawqha nuima, yawqha nae ngar nuima dawrcae taq-awr nae ngaeq ma laer noeq nar lawr. Teunav nav-aer aqcawq-anr laer teunar mawq ni puiq puiq-aer ngaeqdzae lawr. Khoer hmq-anr yayanr nga laer yawqjawr navluf ngaq aer noeq mae. Ngaeq-a ngaeq nya taef aerkhawf ni, yasiq tsawrganr anr lafkhoer ngaeq, Miqyaer-anr guiqlanq shar lafkhoer ngaeq laer aqyawf heulof-aer ghawqmya jeq aer noeq naeqlaf mae. Khoertaef maqngeur nymr pov arlawq, ngar aryamq yufler ngae tiqjawr, awr jeq heugar ngaq aryuif nae-aer aqyawf nyir tiq ghaq hawr nar aqbur tiq ghaq laer jawr lawr, awr jeq aqbur arlawq, guiqlanq yawduima huiq nya. Aqyawfnyaf khawf ni awr jeq aqli ya laer ngar lawr, awr jeq ngaq aryuif aqyawf aqnyir, aqbur yaq-anr yawduima gaq aqyawf nar awq ni awr jeq mae. Aqli nga laer dawq yawkhav baqngaeq nga laer-aq, dzeurlaf ngae lof maqghae ni myavpyawq byacaevni Miqyaer ya-anr tsawrhaq beugar lar nga aqyuif aqnyir deuq. Dzeurlaf ngae aqyawf ngaq-anr mawrnar caev-aq. Aerkhawf ni nymr pov-aq, aqjox parlar ngaq laer nar, Yeqsur Kali-anr yadzeur-eu tsawrhaq lawr, tiqtiv sar tiqtiv, tiqtiv sar tiqtiv laer parlar yamawr nga. Nymr pov le ngae aqyawf lawr, maqcaev-euq tav nae aqmuiq yaq laer, aqyawf ha nar ngaq-anr aqmuiq yaq laer kur-aq arlawq. Aqyawf myavpyawq byacaevni heulof-aer ngae nar, aqbur yaq-anr khawf aqyawf gaq-eu mirnae, arlawq, ngaqbur khawf ni aqyawf-anr cantae le nyiq jov jov laer arnav cantae maqsiq. Nar, aqyawf gaq-eu nar, aermawf jeq, Yeqsur Kali hageuf jawr-eu tsawrhaq myavpyawq byacaevni siqlar mawrlar-eu nar, aqbur aqnyir tiq ghaq laer jawr arlawq, aqyawf maqsur ghaq tiqkawv lof jawr, aqbur Mary Ann arlawq, aqbur Mary. Nar aqyawf nga laer ngeur nar, aqyawf jir dzeurlaf ngae lof-aer maqdur ni, aqyawf jir khar ghaenya lof-aer Miqyaer mirkhanq gharduq arlawq, bif-eu damq paw maqaer, khar ghaenya lof-aer bif damq gar yamawr ngae laqkhaq caer nya arlawq. Khar ghaqler lof-aer yawjeq majeq ya ur khawf maqyaer dzaq nya shaqyanq deuq-eu tsawrhaq jir jawr nga. Nar teumirnae arlawq, aqyawfmaf nar, aqbur aqyawf khawf ni gar mr-awr nae kharya lof-aer ya ur, tiqpae yanr naeq laf, maqngeur nar caerpyur yanr naeq laf laer tiqkawv lof-anr taf aqyawf maernmr tov janr arlawq. Ngaq-anr yawduima-aer laqkhaq caer nya arlawq, heu nyiq jawr ghaq navnav ngae, ngaq-anr iq nae jawr. Aerkhawf ni ghaenya nawr ba irkanr paw ghofler mawf mya arlawq, ngaq da ha jawr mir. Aerkhawf ni lojur maqpan mirnae maqghof caev le, ngaq da naeq-aer nar tawrlarsaq naeq-aer yangaeq taef-a. Aerkhawf ni jan ma arlawq, lojur tiqnan lojur panlar mae laer lojur panlar ngae, ngaq da jawr mir khawf ni, uqmawr laer-awr nae laqkhaq caw cae ler mawf mya laer, aqyuif nyir deuq, shaqyanq jeq jav mae laf nar jav mae arlawq. Aerkhawf ni saqyanq lafkhoer nae laqkhaq caer jeq Miqyaer nawq ngaq-anr daefzir bifnaeq laf nga laer ghaq bif mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqbyaq daefzir saqwar war nae yajawr-eu lawr khawf ni, aqyawf saqwar war nae yajawr-eu lawr khawf ni laqkhaq caer mae, laqkhaq caer-eu nuisar awq nyiq jav mae laer ngar jan ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, micaer-eu dawq aqyawf lafkhoer jav dzeur-eu mirnae lawq, Miqyaer kur-eu duq-awr Miqyaer-euq dawq jav dzeur-eu mirnae, aqbyaq daefzir lafkhoer laqkhaq caer nuisar of-eu jeq jav mae laer ngar jan ma. Aerkhawf ni gardzaq garkawv maqjav laf nar maqjav maqngeur-a, aqyuif nyir deuq gardzaq garkawv jav taef-a. Aqbyaq daefzir khawf ni khoerngae yaq-anr khawf ni jav taef-a lawq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv jav khoer gardzaq garkawv nae maqbi ghaq larni, Miqyaer-eu dawq Miqyaer ngaq-anr kur-euq mae laer siqduq khoerhmq nae ghaqler-eu mirnae, Miqyaer-euq nuijan-anr nyiq cuf taq mirnae aqbyaq daefzir lawq kamq coer jeq pyeuf nga laer ngar lof ghaq yur ma lawq. Iqnan ngaq daefzir lawq, aqjox saqyanq jeq keuvle-awq ni, ngaq-anr duq guiqlanq sharcaw naeq tsawrhaq jawr-awr, ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu tsawrhaq jawr-awr, ngar Miqyaer-anr siq ma laer, ngar Miqyaer-anr siq-eu lafkhoer Miqyaer ngaq-anr tiqjawr mq byaerdzae ni Miqyaer ngaq naeq-aer jawr mae laer ngar nuijan-eu lof siq ma lawq. Ngar aqjeq ir lar ma, ghawqmya pov tiqpov nav guv jeq jir anrlar mya laf laer, anrlar mya laf nar anrlar mya, aqyuif nyir deuq lof kar ngae maeq-aer lawq, lof kar ngae maeq-aer. Aerkhawf ni guv jeq nae maqbi ghaq larni, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr nae, Miqyaer-euq lof keuq jir kar nya, lof jir kar nya beu. Yeqsur Kali-aq lof jir kar nya, lof keuq jir kar nya, yawshawr saqlaq lof jir kar nya, lof keuq jir kar, nawr kar ir kar lar gar, yawshawr saqlaq-or, nawr sheuqghae naeqlaf, nawr kar nawr maeqnaeq tsov naeq, nawr hawpir naeqlaf, cawba naeqlaf daef nar, yawshawr saqlaq tiqbyan tiqlof nawr ngaq daefzir hawpir naeq-anr cawba naeqlaf mae. Khoernav nae heulof jan ma nga. Teumirnae ngar lof keuq har kar ngae maeq-aer lawq, lof har kar ngae maeq-aer jan ma. Yawshawr saqlaq-or, nawr ngaq naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf mae laer jan ma de laer. Khoernav ni nuijan-ir navni jav nga aqyuif nyir deuq-awr lawq. Teumirnae nymrcif ghaq bif mawf nya, nymrcif hawnmq aqyuif nyir deuq aqgeu jirdzaq nawr guv nawq-anr, aqgeu jirdzaq nawr ghaq baq baq luf le, aqgeu jirdzaq gardzaq garkawv nawr yatanq puq le laer ghaq bif mawf-eu tiqjeq, gardzaq garkawv navmaqtser Miqyaer-aq huiqdzaeq mae laer, Miqyaer nawq ngaq tiqjawr maqbyaerdzae-a laer ghaq bif mawf nya aqyuif nyir deuq nymrcif-awr lawq. Teumirnae heugar nae ircaf ghae nar-awr lawq, Aqbyaq hawr-eu Lortaf cifmyaef hawr-eu yawr cu-eu gar Miqyaer guiqlanq bif-eu mae. Miqyaer kurdov ngae tiqjawr-awr lawq, Miqyaer bimr-euq gar jav nga. Aqjeq gar nga nar, Aqbyaq aqyawf nya-eu tiqjeq-aq, awr lawq, cifmyaef hawr yawr cu teu nya nga. Teumirnae aqyawf aqdur Lortaf aqyawfnyaf-awr lawq, cifmyaef hawr yawr teu tiqkawv lof-aer cu cu-aer jawr nga. Nar heugar Miqyaer guiqlanq bif nga. Aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer kurdov shaw-euq nar, nawr saqbaq saqbaq laer maqya jawr nga. Nawr yamr-eu gar jav nga. Nawr ngar yamr-euq gar jav nga aqyuif nyir deuq. Nawr ngar mr-eu gar heugar Miqyaer guiqlanq bif nga aqyuif nyir deuq. Aernaeq mawf-eu jeq lawr. Teumirnae nawr aqjeq gar mrluf nar, gar mrluf heugar, Miqyaer-or, iqnan mrluf gar heugar nawr guiqlanq bif mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya nar, Miqyaer guiqlanq khoer, or, Miqyaer guiqlanq keuv nga laer mawrlar nga. Iqnan ngaq daefzir-a lawq, Miqyaer nae kur-awr iqnan yaerdawq khawqnymr ya oe keuv-anr ya oe yajawr le heu, ngar yamr jeq jav mae aqyuif nyir deuq. Yaerdawq khawqnymr-a lawq, gar jav mae, jav mae, yawqha yamr-eu yawqha larpiq tsawr miryuq navkhaq. Nawr saqbaq saqbaq yaer sharsuq ni maqngeur-eu. Nawr yamr-eu gar jav nga. Nawq nae mr-euq gar heugar Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer, Miqyaer guiqlanq-anr nawr jaceuq nya nar, nawq nae mr-euq gar heugar Miqyaer guiqlanq bif nga. Ghawqmya pov-anr lawq ngar yaerdawq khawqnymr jawr nae car jaceuq-eu paw maqaer, media paw maqaer, awr lawq yamr yashar ngae tiqjawr ghawqmya jeq gardzaq garkawv coeqtanq coeqtuv lar jeq jav mae-aq nar jav mae. Dzeurlaf ngae nar ngar car jaceuq paw dawqcar maqcar nya nya laer nuinoeq mr noeq baqdanae maqsheuqghae paw-a lawq. Aerkhawf ni nymr-aq, Miqyaer-aq dawqcar car-eu car jaceuq-eu, Miqyaer ngaq-anr dawqcar car-eu, tersar dawqcar car nyani Miqyaer ngaq-anr dawq-anr naeq taq mae. Ngar Miqyaer jaceuq ghaq, ngar tsawrhaq-anr jaceuq nga, Miqyaer jaceuq mirnae Miqyaer ngaq-anr sheuqghae naeqlaf mae laer heulof jan mirnae iqnan car jaceuq paw khawf ni ngar nya mir maqngeur-a lawq. Miqyaer ngaq-anr cawba-awr yawshawr saflar sheuqghae mirnae mrnya jeq pyeuf ma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Hawr nae media paw-awr lawq, social media heu ardzaeq khawf ir-eu khawr-eu jeq pyeuf-eu-a lawq. Media heu ngar dzaeq ngaq-anr nymr jawr nar nymr ngaer-a le, dzeurlaf ngae-a lawq. Nymr jawr nar nymr ngaer-eu. Aerkhawf ni nymr-aq laer noeqpov noeqpar. Media heu tafler nae guiqlanq pyeuf nya, guiqlanq aqgeu jirdzaq pyeuf nya paq nga laer, khoer guiqlanq pyeuf nya nae ngar yajawr sawr jeq yamr jeq jav-eu nymr live janrluf nga lawq. Live janrluf heu dzeurlaf ngae ngar maqjanr nya aqyuif nyir deuq. Aqgeu gar ya toeq-awr aqgeu gar ya le-anr laer khawf maqjanr nya-a lawq. Aerkhawfni arlawq, iqnan-aq Miqyaer-anr guiqlanq baqdanae arlawq, sheuqhaer deuq khawfni jawr, maeqnaeq tsovnaeq-eu tsawrhaq khawf jawr-eu mirnae, jawrmawf-eu nuima khoer anr-euq nar, nawr nya-ir nga. Ngar aer laer noeqcaev arsaq saq-aer ngae, Miqyaer nae tafler nae Miqyaer ngaq-anr heugar heu tiv-anr bimr mawf bijanr mawf-a, Miqyaer ngaq-anr tiqjeq maeq mawf nga. Ngar, Miqyaer-or, ngar heu janrnya mawf mya, janrnya mawf mya nymr-aq naeq laer noeqpar-iq, media, social media nae tafler nae ngar mrnya-eu jeq, nawq-anr guiqlanq pyeufni Miqyaer-eu nawr ngaq-anr aqjeq binya mawf aqjeq bi maqya ngaq-anr cawba naeqlaf laer. Khoermirnae, iqnan gar live stream arlawq, toeqnya lar, ngaeqnya lar, mrnya lar-eu ghaq, sheuqhaer tsawrhaq deuq khawf jawr, maeqnaeq tsovnaeq laf tsawrhaq khawf jawr uqtaf, yawqha khawfni noeqpov noeqpar nae yajan sawr-eu jeq, yajan lanq ni jawrlanq ka jeq, arlawq, jawrlanq ka mawf-eu nuima heu baqdanae mrnya sharnya lar-eu jeq pyeuf ma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma, aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae Miqyaer-aq lawq, maqnya, maqmr nya nya, maqjanr nya nya laer aer-eu deuq-anr lawq, Miqyaer khawfni guiqlanq bif khoer arciv yawshaq jeq nga. Aqjeq mirnae yawqjawr navlaf tiq ghaq maqjanr nya nya, maqmr nya nya laer taef-aer mirnae lawq. Nar, ngar khawfni dzeurlaf ngae tov ngaeq ma, maqjanr nya nya, maqmr nya nya nga laer lawq. Aerkhawfni nymr-aq, janr haw ma, mr haw ma, maeqnaeq laf de, ngar laeq-ir nar khawfni nawr ya ghovshaw-a de laer lawq. Ardanqbae nar maqlaeq-ir haw tiq ghaq, maqlaeq-ir nar maqnya lar laer meuq, ngar ghawqmya pov toeqlaeq haw ma arlawq. Ghawqmya pov ghawq ngae, iqnan keuvni ngaq-anr ya cawba mae, nar cawba tsawrhaq jawr mae, aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni nawr khawf tiqtiv artiv yaqgov laf, heu navmaqtser ngar jawrlanq ka jeq jav ganq siq nyir deuq, aqyuif nyir deuq arlawq. Aqjox daefzir lafkhoer arlawq, yawqjawr navluf jawrlanq ka nuima heu ya anr nga. Ghawqmya pov arlawq, maqnya nya laer aer-eu dawq nae bi paftawf taq mirnae, artiv gorler-eu, artiv gorler-eu heu ngae ya heu tiv larkeuv gar nae jaqnan ga ir-eu lawr, aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni nawr jawrlanq ka mawf-eu nuima heu anr nar, artiv heu gorler ngae tiqjawr Miqyaer khawfni guiqlanq biflaf nga laer mawrlar nga, aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, nymrcif Aqbyaq hawr-eu Lawrtaf arlawq, cifmif hawr-eu yawrcu gar Miqyaer guiqlanq bif-eu lawr. Iqnan nawq ngaq daefzir nawr aqjeq mrluf laer nawr mrluf gar-eu gar lawq, Miqyaer guiqlanq bif mawf nga. Tiqpov par-aer keuv ma siq arlawq, ngaq-anr yif arlawq, ngar nyiq jawr ghaq navnav aer ngae, aqyawf maqmawr lar gar nae gar mr-eu jav ganq le, aqcawq haw nar beu sarsuq jawrluf dm mae. Aerkhawfni aqyawf lawq, aqyawf gar uqcif paw khawf ya ir, Kali armur khawfni aqyawf mrluf laer lawr. Nar, ghawqmya jeq maqmawr lar gar jav ghaq nar, aqyawf uqsoe aer lof-aer aqyawf aqnyir arlawq, nar aqbur, aqyawfnyaf khawfni yawqha gar yawqha mrluf mae lawq. Aerkhawfni aqyawfnyaf khawfni yawqha mr yawqha gar-eu gar sarjax siq-awr, aqjeq ya mr ya shar maqkaq nuima keuvkeuv mrnaeq sharnaeq ngae tiqjawr, arlawq, aqcawq gaq-eu tsawrhaq khawf jawr nae cawba naeq mawf-eu tsawrhaq khawf jawr nga laer mawrlar arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq arlawq, ghaq bimawf-eu tiqjeq nawr aqgeu jeq mrluf sharluf nar, nawr mrluf heugar sarjax siq-awr, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu nae mr nar, Miqyaer guiqlanq bif nga laer mawrlar nga arlawq. Teumirnae Aqbyaq hawr-eu Lawrtaf daefzir arnavni guiqlanq za nga laer aernar arlawq, aqgar par-eu caf-aer ma aqyuif nyir deuq ni, guiqlanq khoer ardzaeq-aer mya mirnae aqjeq pyeuflar nga nar, jeqzaq bo-eu deuq maqmyanr kaq-anr caedzaq-eu mae. Aqbyaq-euq jeqzaq bo-eu deuq hawr-eu Lawrtaf-euq jeqzaq bo-eu deuq arlawq, maqmyanr kaq-anr caedzaq. Arnavni nga nar, Miqyaer guiqlanq bif khoer myalar mirnae lawr caedzaq-eu jeq dovlar nga. Aqbyaq hawr Lawrtaf caedzaq maqngeur, jeqzaq bo deuq caedzaq-eu lawr. Nar ghawqmya pov arlawq, aqdui ha gar mr ngae gar mr taf ngae tiqjawr khawfni caedzaq-eu jeq khawf javlar, gardzaq garkawv javlar gaq, yamawr yapuq yamawr ghawqmya lawq aqyuif nyir deuq. Aerkhawfni gardzaq garkawv khoer javlar ngae heugar gardzaq garkawv gar taef maqngeur. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae aqdui ha yangaeq yamr yashar nga laer mawrlar nga arlawq. Teumirnae jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq nar, oeqsoer Aqbyaq hawr-eu Lawrtaf jeqzaq cu-awr, cifmyaef hawr yawcu gar Miqyaer guiqlanq bif mirnae myalar ngae tiqjawr aqyawf-euq jeqzaq bo deuq maqmyanr kaq-anr gardzaq garkawv jav nga. Aqjeq mirnae nga nar, heu cifmyaef heu paw keuq-eu paw ir laer gardzaq garkawv mya jeq jav-eu paq. Khoermirnae caedzaq-eu jeq dovlar. Nar, aqjox pyeuflar nga laer aer nar, arsaq saq-aer ngae-aq, Miqyaer nae, Miqyaer Aqbyaq-anr kur-eu garkawv-awr nae, jawrgeuf nyiq jeq tiq nar jawrduq arlawq. Aqjeq pyeuflar nga nar, caedzaq-eu jeq dovlar-eu mirnae nymr pov nymr-aq, jawrduq jawryar arlawq, jawrduq jawryar ya tser-eu artiv keuvlar nga. Ghawqmya pov arlawq, nawq ngaq-eu gar mrduq arlawq, gar mr ngae tiqjawr gardzaq garkawv maqjav laf nar jav mae aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni tiqpov nar, jawrduq jawrzar khoer jawrtsaq paq-aer khawf ni ghaelar-eu artiv khawf javlar-eu paq. Teumirnae arlawq ghaq bifmawf-eu tiqjeq-aq, gardzaq garkawv jav nga laer gardzaq garkawv gar nae caevbyov maqngeur arlawq. Gardzaq garkawv lafkhoer nae aqjox janrpaq nga laer, ghawqmya jeq gar nae Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae janr-eu nar, Miqyaer tov lof-aer yasiq tsawrganr tiqjeq bifnaeq laf mae arlawq. Nar teumirnae jawrduq caer-eu artiv keuvlar nga. Teumirnae aqbyaq aqjeq janr nga nar, aqyawf-euq aqdui Lawrtaf kur-awr nae, aqbyaq Lawrtaf-anr jawrduq bi caer-euq mae. Aqyawfnyaf nae jawr-eu jawrduq khoer-aq, ardzaeq huiq mirnae, OK, aqbyaq Lawrtaf-anr aernaeq nga, haeqnymr nae nar nawr jawrduq heu caer-awq. Jawrduq jawryar heu nawr aqgeu paw geufle laer caer-awq laer, aqbyaq jeq ter jawrduq jawrzar bi caer nga. Heugar nae arlawq aqyuif aqnyir deuq, yawqha gar mrduq arlawq, nawr ngar gar mrluf-eu jawrduq jawrzar teu, tiqpov nav jawrduq jawrzar jawrlaeq nar-awq ni, ya caer-eu artiv keuvlar nga lawq. Nawr, heujeq heugar heu hmq maqngeur nar heu paw ir-awr, mr haw ma laq, janr haw ma laq laer lawq. Jawrduq jawrzar ya caev par jeq khawf javlar-eu paq. Aerkhawf ni nawr jeq ter caer maqngeur arlawq, aqcawq-anr jeq ter lawq, yabi caer nya nga laer ya jawr-eu. Ghawqmya pov beu aqdui ha beu yawqha ya ler nar beu yawqha jeq ter ngar heudeuq ngar heugar mr mawf nya, ngar heugar janr mawf nya laer caer-eu nar maqcaer, OK, nawq-anr jeq ter bi caer ma. Jawrduq jawrzar laer ya caev par haw-eu artiv khawf javlar-eu paq arlawq. Teumirnae ghaq bifmawf nya aqyuif aqnyir deuq, nawq-eu jawrduq jawrzar lafkhoer nawq gar mrduq garkawv jav nar khawf ni, jawrduq jawrzar nae khawf taf laf laer khawf ni, Miqyaer-anr guiqlanq shar haw laer khawf ni aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Aqbyaq-eu daefzir nar, aqbyaq aernaeq mae caer-awq. Aqyawf aqdui Lawrtaf jeq ter bi caer-euq mae lawq. Teumirnae Lawrtaf khawf haw-eu mae, aqgeu gar caer paq nga laer lawq, aqgeu duq caer paq nga laer Lawrtaf haw-eu mae lawq. Lawrtaf haw ngae arlawq, Lawrtaf aqjeq caer ghaq nar, Lawrtaf Yawrdaq lawrbaq ghawrtawr Sawrdoq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-eu dawqpae jawr-ir ma laer caergeuf-awr jawr-ir-euq mae. Arlawq, Lawrtaf aqgeu duq caer ghaq nar, aqyawf haw ghae-aer nae, aqyawf myavnuiv lafkhoer or, jawrduq-eu tsawrnuv tsawrmuiq sar-aer nga, muiqdui dui nga, muiqdui dui nga. Aqgeu tsanr nga nar, Sawrdoq hawr-eu Gawrmawrlav meuq-eu dawqpae jawr-ir ma laer aqyawf caer-eu jawr-ir-euq mae. Arlawq, Lawrtaf aqyawf haw ghae-awr, aqyawf myavnuiv lafkhoer nae or, muiqdui dui-eu jawrduq aqyawf caer-awr jawr-ir-euq. Ghawq-ir shaw maeq nymr pov-aq, aqbyaq hawr-eu Lawrtaf arlawq, tiq ghaq tiqpaw laer ghawq-ir shaw mae. Ghawq-ir laer aer khoer-aq, awqjeq, Lawrtaf aqbyaq nae ngar nawq naeq-aer maqpar taf ma de, haer khoer jirdzaq aermawf maqngeur, maqpar taf khoer jirdzaq aermawf maqngeur. Gar mrduq mrya lawr, jawrduq jawryar caevpar-euq, jawrduq jawryar jawrpav-euq lawr. Lawrtaf khawf Lawrtaf tiqgar jawr, aqbyaq khawf aqbyaq tiqgar jawr. Aerkhawf ni maernmr khoer maqtaf laf nar maqtaf maqngeur. Maqngaeq cawq nyani, maqmr taf nyani maqngeur. Ngaeqcawq ngaeqcawq aqyawf aqdui Lawrtaf nae ngaeqcawq ngaeqcawq heulof khawf ni jawr-eu paq. Aerkhawf ni jeqzaq myaqlar baerlar-euq mirnae, jawrduq jawryar-aer yawqhar yawqha laer lawr, jawr par ir-euq. Nar aernaeq mawf-eu jeq-aq, ghawqmya pov nawq ngaq gar mrduq arlawq, jawrduq jawr-aer jawr par nar khawf ni guiqlanq pyeuf nga aqyuif aqnyir deuq. Nawq gar mrduq lafkhoer lawr, heugar maqngeur nar nuigar, awqjeq laer tiqgar sar tiqgar tiq mqtaq caev par aermawf maqngeur. Nawq gar mrduq lafkhoer, dzeurlaf ngae-aq nawr heugar mrluf gar nae heugar mr haw maqngeur mae laer, jawrduq jawr khoer tsanr caev, nuigar caev par ir maqngeur. Khoer lafkhoer yawjeq marjeq aermawf jeq yaerdawq kawqnymr nar oeq jirdzaq nae mr nga lawq, zaq, Kritcaf, Pakistan, Media, Namaskar laer jav nga lawq. Heumya jeq mr ngar nae, nawr heugar heugar mr haw mr gar nae, heugar maqngeur, jawrduq yar caev par mawf gaq. Yawjeq laf ngae nar car jaceuq paw, saeq gar nae nymr paw-aq, haeq laer yaq paw cawba ir laf maqngeur nar, Media paw cawba ir laf haeq laer lawr. Jawrduq yar caev par-awq. Heulof yawjeq maqjeq aermawf geuf-eu aqyuif aqnyir deuq. Aerkhawf ni nawq-eu gar mrduq nar aqgeu jir dzaq-anr nae mrluf-anr, nawr aqgeu jir dzaq-anr nae janrluf lawr nawr maqsiq. Aerkhawf ni gardzaq garkawv tiq mqtaq gardzaq garkawv jav nar khawf ni, jawrduq jawr-aer jiv par nar, ir par nar khawf ni, tsaqler dzoerler-eu jeq javlar-eu paq laer aermawf-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae, Aqbyaq arlawq, Lawrtaf-anr bi caer ngae tiqjawr, Lawrtaf Sawrdoq hawr Gawrmawrlav meuq dawqpae jawr-ir ma laer aer-awr nae aqyawf irpav-awr nae jawr-ir-euq mae lawq. Teumirnae jawr-ir ngae tiqjawr Miqyaer Aqbyaq-anr danqbae-aer nae guiqlanq bif. Aermawf-eu jeq aqyuif nyir deuq jawrduq jawryar heu tiqpar nav Miqyaer-eu guiqlanq arlawq laer ghawq caevpar nae taef-aer guiqlanq bif-eu mae laer aermawf-eu maqngeur taqghov shaw banq de. Heu nar heu Aqbyaq-eu daefzir nae aqdui ha dzawgeuf jeq aermawf geuf ma lawq. Nawr gar mr deuq-eu gar heugar guiqlanq pyeuf nar heugar jawr-awq ghaq. Ngaq gharduq nar arlawq yaerdawq khawqnymr jawr-awr nae gar mr deuq guiqlanq pyeuf mirnae ngar iqnan keuvni yaerdawq khawqnymr jawr ma arlawq. Car jaceuq paw khawfni ngar taef maqngeur arlawq tiqkawv lof-aer gu-awr nae mrluf-anr media paw khawfni tiqkawv lof gu nae mrluf yaq pawqni tiqkawv lof mr nae mrluf hawr nae Pakistan maqaer, Kircaf paw maqaer tiqkawv lof gu nae mrluf jeq pyeuf ma arlawq. Jeq lawr cawba cawba. Aermawf-eu jeq-aq nawq-eu gar mr deuq khawfni tiqghaq tiqjir jar nyiq taeq noeq nga laer tiqkawv lof cawba cawba mr-eu nar, jawrduq jawryar her dzeurlaf ngae nawr gar mr nae maqngeur arnyaf caevpar haw maqngeur mir laer nae jawrpar nar khawfni Miqyaer guiqlanq keuv nga. Aerkhawf ni Aqbyaq heugar lawr, Lawrtaf nae, Lawrtaf beu aqyawf jawrpav nae ir ghaq lawq. Tiqgar jawr-ir Aqbyaq khawf, Aqbyaq nar gar jawr-ir-aq nar, Miqyaer Aqbyaq-anr aernaeq, Aqbyaq-or laer kur nae, nawr lafnyir oedov-awr nae mqtav hawghae sher aqgeu deuq, nawr kharcan ghae khar haw keuv gani ngar nawq-anr guiqlanq bifnaeq ma laer Miqyaer aqyawf aernaeq. Arlawq, heugar nae nar Miqyaer aqyawf-anr aqjeq aernaeq nga nar, Aqbyaq daefzir arlawq, Miqyaer Aqbyaq-euq yawfjir, aqyawf-euq daefzir, ba, aqyawf-euq aqda, aqyawf aqyuif aqnyir, aqyawf mirtsaq byaerdzae-awr nae oedov tiqnan-anr nae Miqyaer aqyawf-anr sheuqhae-awr, iqnan aqyawf aqdur Lawrtaf arlawq tiqkawv lof-aer gar mr gar nae Miqyaer guiqlanq bif mirnae jawrpav ir-awr nae, hawr nae Aqbyaq daefzir heugar jir maqma jir aqyuif nyir deuq, Miqyaer guiqlanq ur myaq gar nae. Teumirnae Miqyaer Aqbyaq-anr hawrngae nan nae taf nar arlawq, Miqyaer Aqbyaq hawr-eu Saqlaer-anr tsawrmyanr myanrpar nae Aqbyaq-anr, Aqbyaq laer aer-eu nar, gawr-eu aqda laer aermawf nga. Aqyawf-euq dawqtsuif nar aqyuif nyir deuq Aqbyaq laer nar nae nar, Miqyaer Aqbyaq-anr Aqbyaqhaq laer myanrpar nae, Aqbyaqhaq laer nar, ghawqmya tsawrjeuq-eu aqda, arlawq, aqyawf gharduq taef meuq tsawrjeuq yawqjeuq navluf gharduq aqda uqdzan ghaq, arlawq, aqda laer aermawf nga. Aqbyaqhaq laer nar, hawr nae aqyawf miqyaq Saqlaer nar, sanqpaq-euq zaqmiq, Saqlar laer nar sanqpaq-euq miqyaq, arlawq, yaqmiq navmaqtser miqyaq nar beu artiv gordzaeq mae lawr. Aerkhawf ni arpoeq maqbaw-aq nar yawqha arpoeq yawqha baw, zaqmiq khawf ni zaqmiq arpoeq jav lof-aer miqzaq khawf ni miqzaq arpoeq jav mae. Aerkhawf ni Saqlaer nar sanqpaq-euq miqzaq laer dawqtsuif, Saqlaer nar sanqpaq-euq zaqmiq laer aermawf nga aqyawf dawqtsuif nar. Aerkhawf ni Saqlar laer aernar beu sanqpaq-euq miqzaq laer aermawf nga. Miqyaer arlawq Aqbyaq hawr-eu Saqlaer arlawq tsawrmyanr myanrpar naeq, Aqbyaq-anr Aqbyaqhaq laer myanrpar naeq-awr, Saqlaer-anr Saqlar laer myanrpar naeq. Nar ghawqmya ghaq haeq laer jir gaq haw-aer lawq. Yeqsur Kali-anr hageuf janr nar, tsawrmyanr myanrpar tsawrhaq jir jawr-a lawq. Tsawrmyanr myanrpar teu yawlaeq mae laf laer nar, yawlaeq laer jir maqaer lawq. Myanrpar mawf nar, myanrpar mawf khawf ni nawq nav jav, maqmyanrpar mawf khawf ni nawq nav jav-a lawq. Ngar dzeurlaf ngae nar, ngar tsawrmyanr yawr myanrpar mawf law nya, ngaq tsawrmyanr niqniq laer aer heu lawq. Tsawrmyanr tiqbyan tiqlof nar, niqniq ghoer laer kur le-a lawq, ngaq tsawrmyanr nar. Aerkhawf ni yaerdawq kawq-ir nar, aryiq niqniq, aryiq niq, niqniq laer taef-aer kur mae-a lawq. Dzeurlaf ngae meuq yaqgawq armof jan ngae, ngaq-anr niqniq laer kur-eu tsawrmyanr hmq maqya ler law nya. Niqniq laer kur nar, of jir maqtmq mawf law nya. Nar ngaqma-anr, jeq ngaqma-anr tsawrmyanr myanrpar naeqlaf laer ngoer ngoer sar le nga. Nar ngaqma-anr tsawrmyanr myanrpar naeqlaf ngoer ngoer sar nar, ngaqma jeq-anr nar, or, tsawrmyanr teumyanr teu nar muiq-eu, aqjeq mirnae myanrpar mawf nya laer aer la le. Nar ngaq-anr tsawrmyanr teumyanr maqya, aqjeq mir maqya ler nya laer aer nar, arbof jawr ngae lawq. Arbof jawr ngae, arbof sanrnymr lafkhoer gar lawq. Armyav pov jawr-awq ni, tiqhanr-eu lafkhoer lawq, khoerhanr-eu lafkhoer niqniq ghoer laer kur-eu khartaeq smr ghaq jawr-a le. Nar niqniq ghoer tiq, niqniq ghoer nyiq, niqniq ghoer smr laer kur baw kur-aer kur mirnae, aqcawq tsawrmyanr nar tiqmyanr tiqmyanr taef durler maqjawr-a. Nar ngaq tsawrmyanr nar yawjawr navluf khartaeq-aq nyiq ghaq jawr mae le. Nar mirnae of jir maqtmq mawf law nya. Nar caerdar jan-awq-anr nae, khoerba maqha urti lav jawrler nar khawf ni, or, ngaq tsawrmyanr nyiq ghaq laer khawf maqpar jav mae laer dawr-aq, maqha urti lav jawrler khawf ni lawq, tiqhanr lafkhoer nyiq ghaq jawr-a nar. Aqloq, tsawrmyanr-eu myanr nawr-aq, geuf khawf maqgeuf mawrni ngaq nae nuima paer paer tsawrmyanr myanrpar le laer ngaqma-anr sar laer ma. Arni, aqda hawr ngaqma maqmyanr par naeq-a le. Heumyanr ya geuf mae laer lawr. Nar ngaq-anr nuima paer paer uqcif khawf myanr ngar aqjox janr ngaq nar, meuq ya gov nar tsawrmyanr myanr par mawf nar arlawq, newspaper-anr jeq lawr, newspaper-anr jeq nar arjeq lawr. หนังสือ หนังสือ heugar ir nae ya aer ya, tsawrmyanr myanr par mawf nar, heumyanr maqpar geuf ni heumyanr nae myanr par maqde laer lawr. Aqgeu ngae myanr par nya nga nar arbof tserdar maqpyaeq anq-eu maeqhu, tserdar maqjawr keuv maeqhu her myanr par nya. Tserdar jawr anq sawr nar arlawq, tserdar heu jawrjir sawr nae nawr anq sawr nar, tsawrmyanr maqma par tsawrmyanr teumyanr ya geuf mae. Tserdar aqjeq mirnae nga nae tserdar jawr nar aqyawfmaf gaqdaq laer lawr certificate bifnaeq-a. Nar certificate bifnaeq gar khoermyanr nar tserdar jawrjir ngae, maqmyanr par nya laf nar yawli uqduq nawr ngeur maf bif nar nmr myanr par nya paq. Aerkhawf ni taepar-eu yawshaq nga lawr hawjeq nar, hawjeq heugar khawf ya taepar nga nae hawjeq yawqha tsawrmyanr myanr par mawf nar heugar hawjeq, hawjeq lawr. Aqdui ha nymr yeur ngae khawf ni, tiqjeq jav mae lawr, အိမ်ထောင်စုစာရင်း lawr naeq taqdawq nae khawf jawrkur lawr maqsiq-a. ทะเบียนบ้าน ทะเบียนบ้าน heugar khawf ni ya taepar nga khoer tsawrmyanr lawr. Heugar khawf ya taepar, nawr arbof tserdar jawr anq gar khawf ya taepar, yawqgar navluf ya taepar jir mirnae yawshaq nga. Ngeur maf myavni jir nga. Teumirnae tserdar nawr maqjawr keuv kaq, yaeqdar laf shiqdar laf heugar jawr ngae nae taepar nar yawawq nga. Nar khoerbar ทะเบียนบ้าน lawr အိမ်ထောင်စုစာရင်း heugar ni taepar-awr, heugar tserdar maqjawr keuv mirnae taepar nar yawawq nga. Aerkhawf ni, ngar arnavni sar maqjeq aerkhawf ni ngaqma lawr, ngaqda-awr ngaqma tsawrmyanr maqpar naeq. Teumirnae iqnan keuvni niqniq mae lawr. Aerkhawf ni yawdaef kawv yur oe keuv nya-ar niqniq laer kur ngar tiq ghaq jawr taef nga. Heugar nar niqniq kur nyiq-aq maqjawr nga lawr. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Nar aermawf-eu jeq tsawrmyanr myanr par teu laeq mae laf nar, yawlaeq laer aermawf maqngeur arlawq. Aerkhawf ni, aqda aqma nar tsawrmyanr bif ngae nae lawr, yawpar sharnoeq-aer nae bif mirnae maqtae par naeq mawf nga. Aerkhawf ni ghawqmya pov aqdui ha nar beu tsawrmyanr cav cav laer siqnar ngae-aq, tsawrmyanr maqcav nya laer khawf noeqnoeq-aer-eu tae par mawf mya lawr le. Aerkhawf ni aqyuif nyir deuq, nawq-eu ngaq Yeqsur Kali-anr hageuf sanq-aq nar, nawq-eu tsawrmyanr teu mqtav mirkhanq-anr khawf anr-ir mae. Teumirnae tsawrmyanr heu myanr mae. Niqniq laer aernar nymr-aq nuikhanr tiqshir of-eu taq ma. Maqtoq mawf nyir maqpar ghae mya aqyuif nyir deuq. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or laer, nymrcif khawf ni aer ma lawq. Niqniq laer aqda hawr ngaqda hawr ngaqma nae myanrnaeq laf-euq tsawrmyanr hmq lawq. Niqniq ghoer laer kur le-aer lawq paqma di nar tiqbyan tiqlof aerkhawf ni, niqniq arlawq. Ngar nymr-aq maqtoq mawf maqcawq-aer toq maqjav lawq. Niqniq laer kur nar, of-eu taq nuikhanr tiqshir of-eu taq. Aerkhawf ni heugar lawq, heugar nar aqbyaq nar Miqyaer nae myanrpar naeq, Aqbyaqhaq laer, saqlaer nar saqlar laer lawq, Miqyaer nae myanrpar naeq. Aerkhawf ni, nawr tsawrmyanr myanrpar mawf nar khawf ni nawq nav jav nga lawq aqyuif nyir deuq, myanrpar yawlaeq mae laer aermawf maqngeur de. Teumirnae, aerkhawf ni aqda aqma deuq nae bifnaeq-eu tsawrmyanr teu hmq, khawf ni yawdoer maqngeur paq, yawmuiq sharnoeq nae bifnaeq-eu taef mae aqyawfmaf jir lawq. Teumirnae, ghawqmya ghaq heugar hawnuq nymrcif hawnuq ghawqmya ghaq tsawrmyanr gar nuikhanr maqshir nya, yawqha tsawrmyanr taepar mawf nya, aqda aqma-anr nuima paer paer dawq jawr nar khawf ni, ngaq lof-aer taqghae laer aer laeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr aqyuif nyir deuq, tsawrmyanr par maqpar navmaqtser lawq. Nawq ngaq daefzir Yeqsur Kali-anr yar nae parlar dzeur-eu nar haeq-eu gar nga, jeq guiqlanq pyeuf-eu lawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae, ghaq bifmawf mya aqyuif nyir deuq-awr nae nymrcif arlawq, Miqyaer aqbyaq-anr kur-eu garkawv nae tafler-awr nae, ghawqmya jeq arlawq, ghawqmya jeq dzawgeuf jeq jav heu nar, Miqyaer ngaq-anr maeqnaeq laf-eu jeq arlawq. Aqyuif nyir deuq khawf ni nymrcif tiqghaq tiqjir jav nae ghaq ya mae laer noeqtmq ma arlawq. Heugar nae nar arlawq, garkawv gar nae dzawgeuf-eu jeq arlawq. Aqbyaqhaq Miqyaer-euq dawq narhaq geuf mirnae, Miqyaer aqyawf-anr yawmuiq-aer ngaeqghae naeq-euq mae. Aqbyaqhaq jawrduq Lawrtaf-anr maeqhu bitser-euq mae. Aqbyaqhaq daefzir arlawq, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf mirnae, aqyawf daefzir aqkar irkeuv aqgar jawrkeuv guiqlanq pyeuf-eu mae. Nar aqyawf Miqyaer-anr gaq mirnae arlawq, Miqyaer-anr nuijan anr mirnae jawrduq tser ngae khawf ni aqyawf jeq ter maqtser ni, aqyawf aqdui Lawrtaf-anr jeq ter bitser-euq mae. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, Miqyaer dawq narhaq geuf-awr, Miqyaer maeqnan cantae tsawrhaq arlawq, yawqha jeq ter maqngeur, aqcawq-anr jeq ter yawzeu baw lafkhoer arlawq, aqcawq-anr jeq ter yabi tser nya nga laer ghaq bifmawf-eu jeq pyeuf ma arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae arlawq, nymrcif gar hawnuq-eu aqyuif nyir yawqghaq navluf khawf ni arlawq, tiqghaq tiqjir dzaq-anr nae Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-anr jan lafkhoer mrnuq sharnuq mae laer jan ma arlawq. Ghawqmya pov arlawq, shaqzanq jeq yatanq puq ngae, shaqzanq jeq keuvle ngae, aqjeq mirnae Miqyaer ngaq kur-euq gar nae, aqjeq mirnae shaqzanq jeq heulof keuvle la laer khawfni ghawqmya jeq noeqlar-awr nae ghawqmya jeq dawq-eu dov khawfni jav-eu paq. Aerkhawfni, nymrcif ghaq bimawf-eu tiqjeq-aq arlawq, Miqyaer shaqzanq jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr dawq-eu dov, Miqyaer-anr nuijan maqtaq nae, Miqyaer-anr nuima paer-eu nar khawfni, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, Miqyaer-anr guiqlanq huiqma gardzaq garkawv gar nae nawr ngaq-anr tiqjeqpaq maeqnaeq laf-awr, ngaq-anr bi dzawgeuf jeq jav mae laer, Miqyaer-anr guiqlanq-anr jaceuq-awr nae, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq nar, Miqyaer guiqlanq keuvle mae laer, aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf mir-a arlawq. Heqbyaer deuvma 11 deuv 8 lafkhoer heulof aertaq-euq mae. Aqbyaqhaq jan-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-euq jeqbir pyeuf-eu mirkhanq-anr ir-awq laer aqyawf-anr kur ngae, aqgeu gar ya ir-eu laer maqsiq nya-eu khawf, Miqyaer-euq dawq narhaq geuf-awr ir-euq mae. Ghawqmya pov lawq, nawq ngaq daefzir Miqyaer aqjeq janr maqsiq laer ghawqmya pov maqghov shaw nya. Aerkhawfni Aqbyaqhaq daefzir khawf tov lor. Aqbyaqhaq daefzir khawf nymr pov nya, Aqbyaqhaq laer tsawrmyanr taeqpar dzeur mae daef lawq. Aqbyaqhaq daefzir khawfni aqyawf maqghov shaw nya. Miqyaer aqyawf aqgar bi-eu, aqjeq ghae-eu, aqjeq ya janr laer ghawqmya pov maqghov shaw nyani aqyawf canpaq aqyawf Miqyaer nae kharaer lof-aer heugar ir-awq nar ir, heugar jawr nar tiqgar nar, heugar jawr nar tiqgar nar oeq ngaq khof ya jawr nae ya ir par khawf jav paq, tiqgar nar ghoeq khof tser khof jawr nae ya ir par nawr khawf jav paq. Miqyaer nae khar bi ir-eu khar bi can gar Aqbyaqhaq Miqyaer dawq narhaq-awr nae can-anr ir-euq mirnae Miqyaer guiqlanq keuv mae arlawq. Aqbyaqhaq daefzir lafkhoer The life of journey, Aqbyaqhaq lawr, the life of journey. Heu nar, journey nar beu arjeq lawr garma arlawq, Aqbyaqhaq-anr daefzir, Aqbyaqhaq-anr nae can yaf-eu garma arlawq. Heu nar danqbae taef nga siq, ardawq bae sanqbof deuvma 12 nar, danqbae-anr nae lardov-euq lawr, kurdov-anr nae Miqyaer aqyawf-anr sheuqghae-euq garkawv arlawq. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, Miqyaer nawq-anr nymrcif hawnuq-eu aqyuif nyir deuq tiqjeq za nae kurnuq-eu paq aqgar nae bidov lar-eu. Nawr pyurshuir-anr ardzae-aer dawqpae taq nar, pyurshuir-anr dawqpae maqtaq nae Miqyaer-anr dawqpae taq lar-awq laer Miqyaer nawq-anr kurnuq le laf. Maqngeur nar, nawr nawq-anr nae nargawr garkawv nae sharnoeq nuq-eu nargawr gar nae maqsharnoeq, Miqyaer dawqpae taq nae nargawr gar nae dovlar-awq jaceuq-awq, Miqyaer jaceuq-awq laer ghawqmya dzerdzaq, nawr gar mrluf-eu gar tae sharnoeq sharnoeq-aer mrluf nar khawfni gar tae maqngeur, Miqyaer khawf sharnoeq-awr nae, Miqyaer khawf dawqpae taq-anr nae mrlar mrlar-awq sharlar-awq laer khawf tiqjeq za nae kurdov maqdur ler paq arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifmawf nya arlawq. Nymrcif nar, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu garkawv-anr nae tafler-awr nae arlawq, dzawgeuf-eu jeq nyiq jeq arlawq, ardawq bae nar kurdov hawr nae nyiq jeq nae jawrduq, heu nyiq jeq nae dzawgeuf-eu jeq arlawq, aqyuif nyir deuq-anr ghaq bifnaeq mawf-eu jeq pyeuf ma. Ngar garkawv tiqkawv dzaq-ar nae arsaq saq ma arlawq. Garkawv tiqkawv jar nae mawf nya aqyuif nyir deuq ngar, garkawv tiqkawv ja mawf nya. Aer-awr ni ngar heu garkawv keuv ja ma laer laeqhmq nae lar nmr maqngeur arlawq. Aerkhawf ni nymrcif heugar aqyuif nyir deuq nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar nae garkawv-anr kawv noeq-ar nya. Ngar nyir sawq hawr narhaq-iq Facebook aqyawfmaf narhaq laer nga yasiq tsawrganr, life and success laer aer nga-awr jeq yasiq tsawrganr pawnae tafler-awr nae aqyawfmaf lawr, awr jeq nga lawr, aernaeq aernoeq naeq-eu tiqkawv lof laer ja sawq aqyawfmaf jir live live heulof pan-anr nae ngaeq mae lawr. Aerkhawf ni ngar heugar tiqjeq dzawgeuf jeq jav-aer aqyuif nyir deuq arjeq lawr. Tsawrhaq nyiq-aq jawr ngaq jeq. Tsawrhaq nyiq-aq janr-eu nar tiqghaq nar beu, tiqghaq nar beu tsawrmyanr nar, aqyawf nae aer-eu tsawrmyanr maqngeur nga aer ma tiqghaq nar beu, tiqghaq nar beu, lawrtuq hawr-eu, tiqghaq nar, arpyawq laer aer lawq. Heu nar yawjeq majeq tsawrmyanr aermawf-eu jeq pyeuf-eu de aqyuif nyir deuq. Lawrtuq hawr arpyawq nyiq ghaq jawr ngaq aqyawfnyaf arcaer ghoe nga ghoe cawq nyiq ghaq aer-awr ni aqyawfnyaf ngeur baf maqnya irsaq dzaer saq nga. Irsaq dzaer saq mirnae aqyawfnyaf nar aqjeq yaler nga laer aer-eu nar, aqyaf saqjir-anr yawduir ma yaler nga. Aqyaf saqjir tiqnan keuvlar nar, pyur paef ya-awr pyur baf ya nar aqyaf saqjir yeur dzaq ma laer laer nga aqyawfnyaf nar aqyaf saqjir yaler mir-a nar, irsaq dzaer saq mirnae aqyaf saqjir khawf maqyeur dzaq nya mirnae, aqyawfnyaf heulof-aer arjeq ghoe mirnae kharmawr joer ngae tiqkawv lof-aer lawrmawr joer nae aqyaf saqjir pyur anrlar nar nya aqyaf saqjir yeur dzaq ma-awr. Aqyaf saqjir yeur dzaq ma-awr laer aqyawfnyaf lawrtuq-anr arpyawq aqyawfnyaf yawqjawr navluf mawr navluf dzaq nga aqyawfnyaf yawqjir khawf baw mae lawq. Nar, Tiqnan keuvlar nae aqyawfnyaf gar ya nga. Gar ya nar, khoerngae nar aqyawfnyaf nae noeqtaq lof-aer lawq. Gar ya nar ngeurbaf khawf ya nga lawq. Ngeurbaf arciv ya nar, Lawrtuq hawr-eu arpyawq aqyawfnyaf gar tiqkawv lof mr-awr nae gar ya nar aqyawfnyaf aqjeq janr nga laer nar, Lawrtuq-aq nga laer ngeur-eu nar, ngeurbaf ya nar aqyawf shaqjir-aer lawq. Aqyawf shaqjir tiqlo-eu 100 nymr-aq tiqlo 200-aer-awq nar aqyawf kmr lawq, 100 baf pyeuf yeur nga. Yawjeq majeq le, aqyuif nyir dawr nymr-aq tiqlo 200 nar, kmr dae nyir nar aqyawf nar ngeurbaf ya-aer mirnae aqyawf, aqyawf shaqjir khoer 100 baf pyeuf yeur nae nar aqyawf cawq arpyawq-aer nga, nawr aqjanr maqyeur-eu nar nar, or, ngar aqyawf shaqjir maqdzaq siq. Aqjeq mir maqdzaq le, arnyaf gar maqya ngae-aq, aqyawf shaqjir yeur nae aqjox dzaq arnyaf nae dzaq khoer ngar nmr-aq, aqyawf shaqjir yeur nae caw ma nga. Nawr aqjanr maqyeur le nar, or, ngar aqyawf shaqjir maqdzaq siq. Ngar aqyawf shaqjir maqdzaq nya siq laer lawq. Aqjeq mir maqdzaq nya le, nawr khawf ngeurbaf ya, ngar khawf ngeurbaf, tiqkawv lof ngeurbaf ya, aqjeq mir maqdzaq nya laer nar, aqyawf tiqjeq mae nae ngar aqyawf shaqjir maqdzaq nya siq laer lawq. Ngar aqyawf shaqjir maqdzaq nya siq laer aer-aer maqyeur dzaq jeq arpyawq. Arni, Lawrtuq-aq nar aqyawf yawqjawr navluf ngeurbaf kharya ngae aqyawf shaqjir yeur yeur janr janr dzaq mae jeq aqyawf pyeuf-a. Nar, aqyawfnyaf heulof gar mr, tiqkawv lof mr gar nae, Lawrtuq-aq nar aqyawf shaqjir yeur dzaq, arpyawq-aq nar maqyeur dzaq ni arlawq, aqyawfnyaf heulof can-a. Aerkhawf ni, 20 khof byanlar ngae tiqjawr, arlawq, 20 khof byanlar ngae, awrjeq company laer nar beu gar mr duq lawq, gar mr duq tiqcanr, aqda tiqda, gar mr gharduq sarlar-eu jeq aqgeu jeq gar mr nga laer nar, awrjeq lawr, paqtuv yaq gar lar-eu aqcawq ha company nar beu gar mr duq nar beu paqtuv piqtaeq-aer gar jir tsawrhaq loq mae lawr. Heugar tsawrhaq loq nga nar aqyawf, arkhof 50 dzaeq-ir-eu aqda tiq ghaq heugar gar geuf laer sarlar-aq, awrjeq gar geuf laer, gar heu loq mae de laer aertaq-euq gar aqyawf mawr nae, gar hmq aqyawf mr-eu laer lar ngaq aqda-anr ghaq nar, nar, aqyawf sarter nae yamawr-a laer aernaeq nga. Gar mr gharduq aqyawf sarter nae yamawr-a laer aernar beu, sarter jawrgar sheuq nae le nar beu, nar, sarter ghaq aqyawf tafler-eu ma nar, ur laer cawq-or laer kurlar jeq. Nar aqyawf jir yanqler nya jeq gar, gar povlar-eu arkhof 50 dzaeq aqda ghaq, aer aqjox ngaq cawq laer kur-a de laer yawpar hawduq ngae-aq, aqyawf-eu cawq nga jeq. Aqsur-aq nga nar aqyawf-eu cawq arpyawq. Nar gar mr laer sarlar ghaq nar, Lawrtuq-aq nar, nawr aqjeq mirnae heulof-aer gar mr duq heunav nar huiq-eu nawr pannya le laer narhaq nga. Aqyawf cawq Lawrtuq-aq nar aqyawf, nawr noeq mya laq laer dzeurlaf ngae arnyaf tiqkawv lof gar mr ngae, aqyawf shaqjir yeur dzaq, nawr yeur dzaq-eu jawrcawq ni ngar aqyawf shaqjir maqdzaq nya siq, ngar aqyawf shaqjir maqdzaq siq laer jaqmawf khawfni, jaqmawf saeqle khawfni maqyeur dzaq ni, aqyawf ngeurbaf khoer lawr yurtaq nga. Pyur khoer yurtaq-anr nae, ngeurbaf pyur khoer yurtaq-anr nae aqyawf lawr jeqhmq nga. Arpyawq nga nar pyur khoer yurtaq-anr nae jeqhmq-anr nae, aqyawf pyur jeqhmq khoer arciv myaqlar nar aqyawf aqjeq janr nga aer nar, aqyawf-euq gar, awqjeq pyur khoer gar nae yaqler ni aqyawf-euq smq dov-a lawr, aqyawf-euq gar pan nga. Yawjeq majeq lar arhaq-anr, awqjeq lar arhaq yawtir tir laer lawr, awqjeq khoertiv-eu teu maqanq lar haw yawtir tir laer jeq ter pan nawq bae-awr nar pyur khoer par yurtaq par yurtaq-anr nae, gar nae arciv saq arciv laer pyur khoer yurtaq yurtaq-aer pan laf-anr nae arsaq saq-aer ngae aqyawf company laer nar beu gar mr duq yawhuiq huiq laer ngae-eu pan nya-eu khof nar lawr yawsanr ngaq pyeuf-ir nga. Haeqnymr arcawq-or laer naeq nga. Aqyawf shaqjir taef-aer maqngeur, nawr aqjeq jaqmawf nya laer khawfni haeqnymr-aq dawqtawvluf ngar janya jir ma laer aernaeq nga. Nar aqyawf lawr sar sar ghae nga Lawrtuq-aq. Dzeurlaf ngae aqyawf pyurshuir khoer mr ya khawfni jaqbyov jir mirnae pyurshuir maqyur taq mirnae aqyawf iqnan-aq lawr. Arkhof khawvlar ngae-aq gar pov khawf shaq pyurshuir maqyur taq mirnae iqnan keuvni haeq lawr aqyawf tiqlof taef-aer arkhof 20 khof mr byan laf khawfni aqyawf tiqlof taef-aer jav nawq. Aerkhawfni aqyawf cawq arpyawq ghaq nga laer nar, aqyawf pyur khoer yurtaq yurtaq-aer jaqmawf saeqle khawf maqdzaq ni yurtaq yurtaq-aer, aqyawf yurtaq ngae tiqjawr arsaq saq-aer ngae aqyawf company arlawr gar mr duq yawhuiq huiq laer pan nya lar-eu tsawrhaq khof nar yawsanr ngaq pyeuf-ir nga. Teumirnae aqyawf ngeur nar aqyawf cawq-anr khawfni yawmr par aqyawf shaqjir taef-aer maqngeur, lar arhaq sheuq-eu nae ir-awr bidzaq-awr aqyawf cawq gharduq khawfni gar bifnaeq nga. Aermawf jeq aqyuif nyir deuq garkawv kawv, nawr ngar daefzir arlawr ya byaerdzae-eu jeq, nawr ya ur kaq-eu jeq, nawr maqya janr-eu jeq jav nga. Pyurshuir naeq-aer tafler-awr nae, nawr yawqjawr naf mrshar heu ya pyurshuir-eu nawr aqjox-aer bi le. Tiqpov taef maqdzaq maqdawr ni yurtaq laer aermawf jir maqngeur-a lawq. Aqyuif aqnyir deuq, arhawq ni yabi nga lor yawjeq majeq 100 bymr jav nar beu, 10 bymr tiq bymr-aq Miqyaer nar gar nae jirjov dav-eu tsawrhaq jawr nar khawf ni, yawjeq majeq 100 bymr jav ngar, 10 bymr-aq, 100% jav gar lawq. 10% Miqyaer bifkhof-awr, 20% nar beu, jirjov coeq gharduq yurtaq-awr, 70% nar beu, yawqha pyaeq dzaq-awr dawr khoer yabi nga lawq. Nar, heugar nae jirjov coeq jir nar beu, heugar jirjov coeq jir-anr nae, nawr yurdov khoer beu yawqha pyaeq daefdzaq nyani pyur khoer yurtaq-awr nae arsaq saq-aer ngae-aq lawq. Yawqha-euq gar smq tov laer mrnya ni haeq lof ya janrnya nga laer. Ngar ghaq yalar nya-a lawq. Nyir sawq nar ngae, yawqha pov, ghawqmya pov-awr lawq, pyurshuir naeq-aer tafler-awr nae yurtaq ma laer noeq khawf ni maqyurtaq nya khawf javlar mya nga jir lawq. Ngar jir dzawgeuf ma-a lawq. Nymrcif hawnoeq aqyuif aqnyir deuq khawf ni ghaq bif mawf mya dzawgeuf taef-a laer lawr. Yawqjawr nar le, nawr ngar gar mr ngae tiqjawr pyurshuir yalar mae-aq nae yalar mae. 10 bymr tiq bymr-aq sarjax zif-eu lafkhoer bifkhawf-a lawq. Miqyaer-anr bifkhawf 10 bymr tiq bymr nar, nawr ngaq maqngeur nga Miqyaer-eu. Aerkhawf ni, 10 bymr ghoeq bymr gar nae nawr jirjov jav nar khawf ni jirjov gharduq yurdov-awr nae, hawr nae dzer deuq aqjox-aer birpaq nga, shaqzaq zanqzaq gharduq Miqyaer guiqlanq ja aqjeq aqjox birpaq nga laer khoerdeuq beu, maqdzaq maqdawr ni pyurshuir yurtaq maqngeur. Dzaq-awr dawr gar nae lawr, pyurshuir khoer jeqhmq nar arsaq saq-aer ngae lawr. Aqcawq yaqkhav, aqcawq arkhof khawvlar nae gar povpov-aer saq navmaqtser, yawqha nae yurtaq pyurshuir yurtaq nya nar, yawqha ghaqler-eu yawqha gar khoer khawf pan nya nar, yawqha gar pan-anr nae mrnya nga laer khoerjir dzaq-a lawq. Teumirnae ngaq-anr ngar dzawgeuf ma lawq. Ghawqmya pov aqdui ha dzaq mawf nar, janr mawf nar lawq, tiqjeq maqjeq hmq ni maqyurtaq ni janr ngae lawr. Yeur mawf nar yeur tiqdeuq nar, paerkhanq yeur mawf laer jawr tiqdeuq nar safnawv mawr nar maqjanq taeq coer lawr. Nar tiqdeuq lawr nar, cosmetic tiqdeuq nar lawr taef nar heu lawr, lavcav jeq lawr, lavcav jeq mawr nar maqjanq taeq coer laer lawr. Maqloq gar khawf yeur, jav gar nae khawf yeur laer lawr. Ghawqmya jeq heulof-aer pyurshuir lawr, maqloq gar dov-ir jeq ghawqmya jeq lawr dovkhaeq khoer javlar nga. Aerkhawf ni, yayanr tiqjeq-aq, arlawr, yayanr tiqjeq-aq, yawqha geuf-eu jeq nar khawf ni yeur-awr, jav ngar siq laer nar khawf ni pyurshuir yurtaq-awr nae, arlawr, yanrpar dzoeqdzaq mr-eu nar, yawqha nuikhanr, yawqha pyeufmawf-eu jeq navmaqtser, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Miqyaer-or, ngaq-anr yasiq tsawrganr bifnaeq laf laer aqduimaf heu pyurshuir nae tafler nae heulof bir nya nar khawf ni nawq ngaq daefzir lawr. Miqyaer guiqlanq khoerkeuv gar yamawr nga aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bifmawf nya arlawr nymrcif. Nawr pyurshuir saqyanq jeq yatanq puq nar khawf ni, heulof-aer lawr, jirjov tae jav mya laer noeq lawr khawf ni jirjov coeq gharduq nawr bi nya nar, yawqha gharduq khawf teu nar khaqmae maqpyeuf ni, Miqyaer khawf ni tiqjeq ja nae guiqlanq biflaf gar yamawr taef-a laer aqyuif aqnyir deuq ghaq bifmawf mya lawr. Teumirnae pyurshuir yalar nar dzaq jir-eu ymq jir-eu, maqloq gar ymq jir taef maqngeur, aqjox jeqdzaq yamr paq nga laer Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer lawr, yasiq tsawrganr anr lafkhoer janrnya nar yawmuiq nga laer aqyuif aqnyir deuq ghaq bifmawf jeq pyeuf ma lawr. Nymrcif arlawr aqbyaq daefzir khawf ni aqyawf ghaenya nar aqyawf gharduq khawf ni mirtsaq aqyuif aqnyir aqda aqma deuq maqbyaerdzae mawf-a. Aerkhawf ni aqyawf Miqyaer dawq narhaq-awr nae byaerdzae ngae tiqjawr arlawr, aqyawf daefzir guiqlanq keuv gar zaqmawr mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq nymrcif khawf ni arlawr, nawr ngaq daefzir yabyaerdzae jeq jav paq uqshoe aer lof-aer, yawqha pyurshuir yalar nar yawqha geufmawf-eu jeq yeur, yawqha geufmawf-eu jeq ymq heulof-aer maqngeur. Arlawr, yawqha geufmawf-eu jeq tiqhaeq jantaeq arlawr, jantaeq nar aryamq tsaqlar ngae, yawqha geufmawf-eu jeq khoer geufnya lar mae laer, yawqha pyeufmawf-eu jeq khoer pyeufnya lar mae laer ghaq bifmawf-eu jeq pyeuf ma arlawr aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawr, yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawr nymrcif, laf-ir smq gar lawr, arjeq lavsmq gar cantae cantae hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Ngar kanmaer tiqpov gui-a de, nymr keuvni cantae nae hawnaeq laf aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawr. Ngaq 10 ghaq jeq ni jawr nga arlawr. Guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqmya de, saqlaqma-or, guiqlanq huiqmya de. Nar, aqnyir saqlaqma-or, narhaq luf ma de. Dawqtsuif yawdui-aer muiqnya de, Miqyaer bosav taef-a de. Guiqlanq huiqma de arlawr, heulof-aer bofkhof naeqlaf khawf ni yawdui ma-aer ghaq pyeuf mir-a arlawr. Maeqhu paw khawf ni cantae nae haw-awr nae ghaq bifnaeq laf gar noeqtmq ma arlawr. ghaq saflar mir-a laer bof khawf naeqlaf deuq khawf guiqlanq huiqma lawq. Aqmeq laer khawf bof khawf naeqlaf yawqha navluf guiqlanq huiqma de-a lawq. Iqbax sharpyaeq mawf-eu tiqjeq-a lawq. Nymrcif taqdawq nae bof lef deuq khawf jawr nga-a lawq. Aerkhawf ni ngaq-anr taqdawq maqgui nya nya de aqyuif nyir deuq. Ngar nymr-a lawq, yaerdawq khawqnymr-anr jawr nga laer, jeqhaq-aer jawr nga laer-a lawq. Ngar taq sanqbof maqjawr mirnae taq sanqbof nmr maqgui nya nya-a lawq. Heu nar dawrcoeni aermawf-eu jeq pyeuf ma. Aerkhawf ni dawq nmr-aq, ngaeq-aer nar ghovshaw-awr nae ngaeqkhof nya ma-a lawq. Miqyaer guiqlanq baqdanae dawq nmr-aq, hawqdar ni laer maqngeur-awq, ngaeq nya lar-awr nae aqcawq ngaeq gar khawf ni ghovshaw nya lar mirnae guiqlanq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma-a lawq. Heu nar maqtser Miqyaer ngaq-anr bi ghovshaw-awr nae bi ngaeq nya lar mae laer khawf jan ma-a lawq. Aerkhawf ni taq-aer arbof nar-a lawq, arbof maqjawr-eu mirnae ngaq arbof nmr-aq bof khof naeq-a nar-awq ni maqgui nya nya-a lawq. Teumirnae nymrcif taqdawq nae bof le deuq maqgui naeq nar nuima taqpaer de. Aqyuif nyir deuq, ngaq taqdawq maqgui nya mirnae maqgui naeq jeq pyeuf ma laer aermawf jeq pyeuf ma-a lawq. Aerkhawf ni taqdawq nae bof khof naeq le khawf ni guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq-a lawq. Guiqlanq huiqmya de-a lawq. Taqdawq nae bof khof naeq le khawf ni, bof khof naeq le yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de-a lawq. Miqyaer guiqlanq bif luf-a lawq. Teumirnae-a lawq, aqyuif nyir deuq, nymrcif-a lawq, haw nae cantae nae haw naeqlaf yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma-a lawq. Hawr nae nymrcif Miqyaer aqbyan kur garkawv nar heugar saq ma-a lawq. Aerkhawf ni arciv par kur cawq mawf-eu jeq-a lawq. Nymrcif nar beu ngaq naeq-aer yamawr joer nga lawq-a lawq. Nyiq sawq nar narghanr paw-a lawq. Nyiq sawq narghanr paw naqli 12 laf-anr nae tiq laf keuvni saqlaq arsanq naeq-aer yamawr joer nga-a lawq. Saqlaq jardzaq aryamq nar, nyiq sawq uqcif paw nar aqnyir saqlaq daqyiqlar hawr-eu aqnyir saqlaq maf-eu deuq naeq-aer yamawr joer nga-a lawq. Aqyuif nyir deuq, nar jawrnan janr nyiq nan nga nar yaerdawq nar sawrdawq ghoe aryamq-a lawq. Naqli 7 mawr geuf-anr nae khoeryamq khoerkhawf jav-awr nae jawrnan janr smq nan ngae mirnar yaerdawq kawv tif-a lawq. 7 mawr geuf-anr nae khoerkhawf ni jav-awr, jawrnan janr oeq mir ngae mirnar Miqyaer ghoer mr-eu zaqguq aryamq-a lawq. Khoerkhawf ni 7 mawr geuf-anr nae danqbae mae-a lawq. Aqkar jawr janrnan nga nar khawf ni naqli 10 laf-awr nae 12 laf keuvni tiqkawv lof-aer car jacawq-awr tiqkawv lof-aer Miqyaer-eu dawq narhaq ma laer kur cawq mawf jeq pyeuf ma-a lawq. Khoermirnae par kur cawq ma siq aqyuif nyir deuq-a lawq. ABS oeq-a lawq, tiqbyawq tiqlof jawr-awr nae jawrle mawf-eu deuq jawr nar khawf ni, ngaq siq bala-anr pan ma de-a lawq. Yaerbof jawrle-awq laer khawf kur cawq ma-a lawq. Tiqbyawq tiqlof jawr-awr nae jawrle-eu gharduq-a lawq kur cawq ma de. Hawr nae ABS smr hawr-eu ABS kof khawf ni, tsuifnan khof lafkhoer pan khof ma laer par kur cawq ma-a lawq. Ngaq siq bala-anr pan ma de-a lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, laqkhaq tiq car aqduimaf tiqkawv lof-aer mawrjoer ma laer kur cawq jeq pyeuf ma-a lawq. Nymr-ar COVID jav aryamq khawf ngeur mae-a lawq. Aerkhawf ni yasiq tsawrganr anr lafkhoer yanr yanr lawq. Aqdui ha daef-awr nae yaerbof heukhof lafkhoer-awq tiqkawv lof-aer jawrdav lef ma laer kur cawq mawf-eu jeq pyeuf ma-a lawq. Aqyuif nyir deuq-anr guiqlanq huiqma de-a lawq. Miqyaer guiqlanq bif luf laer khawf aerlaf nga guiqlanq huiqma-a lawq. Nymrcif laeqkaq nar nymrcif aryamq nar ngaq aryamq-a lawq. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq ဒီည ကြည့်ရှုပေးတဲ့သူ ရရှိတဲ့ကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ အကြံဉာဏ်ပေးလို့လည်း ရပါတယ်။ နောက်တစ်ပတ်လည်း ပြန်တွေ့ဖို့ကိုလည်း မျှော်လင့်ပါတယ်လို့။ မနက်ဖြန်တော့ ကျမတို့ 12 နာရီ 1 နာရီအထိ အစီအစဉ်ရှိပါတယ်။ မနက်ဖြန်ညလည်း အစီအစဉ်ရှိသလို အင်္ဂါည၊ ဗုဒ္ဓဟူးည၊ ကြာသပတေးညလည်း အစီအစဉ်ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ တနင်္ဂနွေနေ့လည်း အတူတကွ ချီးမွမ်းပြီးမှ အတူတကွ နှုတ်ကပတ် နားထောင်ဖို့ ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်းကို ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဒီည စာအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း၊ အသည်းပုံအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း အားပေးတဲ့ ရေးပေးတဲ့သူ ယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ Guiqlanq huiqma-a lawq. Aqyuif nyir yawqha navluf nymrcif cantae nae haw naeqlaf-eu aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav-a lawq. Aerkhawf ni ngar nymrcif gar haw nmr aqyuif nyir tiq ghaq nav deuq-a lawq, Yeqsur Kali-anr maqhageuf deuq jawr nar khawf ni, ngar guiqlanq sharnaeq mawfnya-a lawq. Ngaq maeqnan cantae nae khawf sharnya mae laq. Hageuf dzeur-eu deuq nar khawf ni tiqjeq maqngeur ya de-a lawq. Aerkhawf ni maqhageuf deuq jawr nar khawf ni guiqlanq sharcaw nya mae-a lawq. Tiqpov nav aqdui ha laqkhaq caer guiqlanq dawq heu ngaeq-a nar, Yeqsur Kali aqjox bi hageuf maqsiq or-ir laer guiqlanq khawf aqjox ya sharnaeq maqsiq or-ir laer ghawqmya jeq noeqlar nya mir-a lawq. Aerkhawf ni ngar nymrcif-a lawq, Yeqsur Kali-anr hageuf mawf deuq jawr nar khawf ni, nymrcif aryamq heugar nae-a lawq, ngaq maeqnan guiqlanq sharcaw nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma-a lawq. Ngar yawnymr nymr laer guiqlanq shar ma-a lawq. Sanqpaq Yeqsur-or, guiqlanq huiqma. Ngar iqbaxzaq pyeuf ma. Aerkhawf ni, Miqyaer-or, nawr ngaq-anr gaq mirnae nawq-eu yaqyo Sanqpaq Yeqsur-anr mirtsaq khoertav bif-awr, lafyaq khoertav ngaq iqbax dawqtawvluf yurjaer-awr kashir-awr nae, smq nan smq mir nar ghofdaef lar-eu Sanqpaq Yeqsur-or, ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq-euq nuima larghov paw-anr ngar nawq-anr hageuf ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer urler nar, nawr Sanqpaq geuf-awr joeqle-awq. Nawr Sanqpaq geuf-awr uvlanr le-awq. Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-euq ma. Aqmeq. Iqnan nawq ngaq daefzir nuima pan-anr nae Yeqsur Kali hageuf nar arlawq, nawr ngar Yeqsur Kali-euq hageuf dzeur-eu nae Miqyaer yaq pyeuflar-eu mae lawq. Teumirnae aqdui ha daefzir lafkhoer aqjeq mr shar baqkaq arlawq, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae yasiq tsawrganr anr lafkhoer lawq, Miqyaer yasiq gawr shar nae mr shar-eu nar, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nar, Miqyaer nuijan heusiq-awr nae Miqyaer-anr nyaeftaeq taq-awr nae mr shar-eu nar, aqgeu jeq mr shar maqkaq, Miqyaer nawq ngaq nae jawr nae Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr nae maeqhu paw daef davle mr dav shar davle kar-eu laer tiqkawv lof-aer par kur cawq jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Nymrcif nar gar nae saq ma arlawq. Yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de. Dawqcar tiqbymr narhaq-anr nae arsaq saq-ir ma de, aqyuif nyir deuq. Tiqpaq tiqcanr tav-eu aqdui Aqkaqzaq, tiqghaq tiqkhanq kaqgar yajawr khawf, nuineuq nuima tiqgar dur ma. Aqcawq zaq nae maqbi hawdui, uqbyaq uqlawr haqni laer kur pav khawf, tiqjeuq tiqshar Aqkaqzaq ma. Nuineuq nuima tiqgar dur ma. Yawqha tsawrjeuq-anr nuikhanr sheuq ma. Aqkaq tserghaq tiqgar dur ma. Aqkaq tserkaq tiqkaq taef ma. Nawr ngar huiqnyir laer maqbi pav. Aqkaqzaq lafjaq jaq-awr Aqkaq gar